In this update, primary school principals have accepted a pay deal with an immediate salary boost and additional allowances. Education Minister Erica Stanford says a ballot of 1,300 NZEI members returned a majority in favour. It gives principals a cumulative 2.5% immediate pay rise and another 2.1% next year. It introduces a $15,000 curriculum change allowance, recognising their work implementing reforms. Stanford says the deal delivers meaningful gains in pay and working conditions. Private medication platform MediMap is offline with suspicions it's been hacked. The platform's widely used in New Zealand, particularly in aged care and hospice. MediMap Director Jeffrey Sayer says there have been unauthorised changes to some demographic records. SISO-Len's country manager Nadia Youssef says it's been happening in Australia for years. It's definitely not slowing down, and AI is making it a little bit easier to do some of these attacks and to find some of these weaknesses. The Prime Minister says New Zealand would support removing Andrew Mountbatten Windsor from royal succession. The ex-prince was arrested in relation to communications with Jeffrey Epstein. Today, former British ambassador to the US, Peter Mandelson, was arrested on suspicion of misconduct in public office. Chris Luxon says we're in favour, as Australia is, of removing Mountbatten Windsor if the UK proposes it. We've been in contact with the UK Cabinet Office over the last week or so, and our view is that the UK government are wanting to have got all options on the table. The cost of living appears to be eating away at Kiwi savings. Westpac says more than a third of its customers don't have more than $500 saved. Only a quarter are making automatic monthly savings payments. Financial Wellbeing Program Manager Warren Nang Wu says it's a clear indicator of where money's going. That's news. In sport, another one in the departure lounge at New Zealand Rugby. Chris Landrum will leave his post as General Manager Professional and Performance in May. In his place will be a new High Performance Director who the new All Blacks coach will report to. Landrum follows Mark Robinson and Mike Anthony's summer exits, along with Scott Robertson as All Blacks coach. He's adamant it was his call to leave. Kiwis forward Scott Sorensen is heading west. Sorensen has signed with the Perth Bears on a 2-year deal when they enter the NRL in 2027, leaving the Penrith Panthers. And the Warriors are paying tribute to Mitchell Barnett after agreeing to release him on compassionate grounds after the upcoming season. I'm Raylene Ramsey. Amo.
Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami alikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze, uhambe nami. Dawo yami alikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze, alikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze, uhambe nami. Dawo yami alikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze, uhambe nami.
Se
Mr. Tano, Jojo, first class in the valley level, Mr. Tenary, Patty Popo, I want to money, and I'm going to fill my shade. They all the same, I follow, I'll bring them away for them. I'm moving, sing again. I'm a system, I'm also Katarina, and I sing it, so spin them in the studio. Yes, out here, lay out, full mouth, that's what you feel. My roots are sister, find the world, I'll find a time, Manuna, Taki, my yeah. All the dirty, full of red wines, really, all the ganja. I forgot, so you made them a lap of war. And I vow, we put it to you, and I vow, we put it to you.
Alo fa Samoa, wale ne yo kasu tiano, awale subia ngila wale kio. Eva eva mai ina se fudu lima iva kolu, amo Radio Samoa, vela a. Na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilaungana fitua so le vai aso. Tapi tu le mai lua su tolu biru te ona ta le ole tu la fitu sta venga lungo le wala mo le silpia malor ta to no ya wala mala fanga solo e tonu pe la no o payat no pale sa tu ya ma ayo to ngalo te met uai au ngan wenga wanga i moto mala te mine ole man ta la lungo le ala pe ma dia lai to le lo papa ya ole mo mai lava le traffic mai up no panga e Albany ya nga for Green High Bridge anga Hobsonville va pena foi no pai ia longo vinga o au kilani sipo ia le lava pe ma dia saunga le mu pai slow mai o peken her danga I one wa road danga I lunga le lau papa pa penga po sau consolation driving I lunga le lau papa my base water nga I Takapuna Milford pasi mai pai slow mai ia le ma pale o le mautanga ngase North Shore slow mai traffic nga I lunga le lau papa ia pai manie e o uma mai lava le mea nga iai mauta malawa o le utu tau pe au mga wenga le apiafio le asalua lusu paa Februari lu o luono sa venga le taulanga I Victoria Park nga I lunga le lau papa ia le nau silpia la tau wanga etu o mai nga wenga ma nol pale ne yaso ia was lowa le traffic ha etu lunga le lau papa o sa venga le na College Hill anga etu I Chervos Road Hermbay ia pai puchanga I West Miolo winga I maua inga I Point Sevalia Waterview Straight Avondale o makwa slow le traffic ngai West Auckland ia pai mandia lama lo sa e o lava I Mount Malawa o se vainga I Simon Street ngai kai papas mai city mai taulanga ia was low mai traffic ngai Manuka Road ia pai po ia ngai mai Queenstown ia mo mai po le lau papai mangele was low mai traffic ia pai mandia Sabai ngai Church Street o oneanga o makwa slow le traffic wanga I towards Penrose Road ia ngai atu ngai Silver pa ia now Silver maro tato tro mai dunga moto wei le wanga mai ia mato South Auckland ia pai malia mai ia na wa ngai moto malawa pese mai sau pese lotu ia mai ngai mai moto malawa o fa ngai na telefoni ta o le le mole pasia moli tanga I mar mai fa ai lo lungo le wala la ia se si lungo tu la fono ia ngai mai lo talo mai tau tua le Radio Samoa ia ngai atu I Manreua South Mona mai ngai flow traffic towards Takanini Papakura pukoe ia manuia po atu moto malawa le fiafi ha sta vainga nai lungo le wala ia wala mar si fil maro tato tno ina ua tulai maritato taimi o leo ua toi lus pula birute ona tana ona tulai fitu tana fitu silfil maritato tano ua paina misi le valu misi sulua ia kon pasi aru mlai vale le io ki aru mlai vale la ua kongi se la valu lima sorry le la se ko fie ko za mo fie mano loma ia wa le tax nga wa ia pa ia si mo lunga ia ai ta jono lo manuel mano tato jono I le po fiafi le alofa maranga le lo tato tua
ua i ufo i au mga nuenga o le nei aso ia la tau sa ngā lua mai tai au ia ma no pale le nei aso we mo nia ma no pa ma losi pe la wan tau ia i po se tau pa lua pesasi o lo ngano ia ua ko ainga e ma no lo po ia le la ma le sky mai se mangu se o so pa tai se manu lo tau tua po le talinga po mo nei aso ma no le tau tua mtuvela ia o lo so bane swapa pa sala pai po talinga se manu ma no mai se manu alu kala ko long pane ko sam e ma vai ka ko pala or ko ma ngai mo ko kadia or ko me or paiso o aka ngi pa tai se man ma no tau tu ko kasia lo za ni ya so ya man vier po ya tu mo to ma o lo so to po me von tau tu talinga po mo la so atao ai pa tai te lava mo lo tau tu ne ya so ia pa kai por kadia se ko mai fa ska kala ia o singa nga ko e ia pa tai no fa ti mai por pa ngam langa china dai nga china man no foano sa malanga tu sa mo ia bi ia le li le a le li do fa po mo pa ia na to e fe no ai bi ia le li ia so mo ma lo ta to di e su ke riso le nga pa lo o te fi fa ta lo pa tu le a to ta to tu mai lava i maunga maulunga pa ia se opi to titi a mai se lava tu a sina ma lole lava pale ne aso ia mai se o fiangai fo i ma no longa i tono mo to malao ele pa ngo fie ia vi ia le ni lo to so i fua o ona o le ni lava e ho ai so i fua tu loi tu a sina mai se la torta to no la o fenga le venga stofi ia pa tano pa tu le nganga pa lo ma lor fo lau so i fo muria pa tai le tualan po le pa so i fo i lo to so i fo le lo tai to lo ta ma puta i lungo pe au ngara e ala le tau tua pa wore radio Samoa su lima i va toro a mo ta lofa lama pa ta roba e no ma le tano pa tai tene lama ma puta mai le au ma le po ia pa tai lo to tria ina mai se to lango mai pa tai ma moli mai alo faanga ia fa mdianga po lo matu pa ba ia pa pena po matu pa mdiatu i atu lo ma vao ia so ia to ro nei atu no o mo la langi sa mo no le atu pasifika ia pa mdia le ni me ono pia ia ina yo tato tangata no ma lo tu se le li so tato mdia ia ma no fo lau pa talo pa so mo tanga se i mo to malawa pa tau to rian mano le tino inga singa se tino lo fat pa ta lo fat pa mano longa le li e pa ya tu mo manos ta to te nga mo ye mo lon fi nga lo pa ta lo fat la to li fa salanga ya lo fa le li ya ma tu pe lo na fi le mo ya ma wa le fia ya la ngona ile salamo ya ma po mai ta to vo le li ya tu li pa ma ni to pa salanga ba mai se la fie se lau le tātou fie loa le matango fie o le tua o lo mana tua pe o tō talo tuli o tō whaasalanga la ngona salamo mai le mea whaane tonu ai ia lau fōlaunga mai ia whape nā lamara so i fuanga o le li e pesili i ai tātou i me uma o le tai mua lea i lo tō so i fua mo le tātou wola e o lamana i alum pānau ia sa ia o onga nei aso e a mai le aso ta maiti e i se mea o kau whaane tonu e wot nei aso ia pe lamana o whai atu ia se me fa lo pisasi ai le loto o le tamma teine ka ngu maro fale sui lama tu lo ka kia me onga fa solo le tamama le tina ia se me lo fieta la no ai tama ai pa pe se me tau tina tala no ia tina pa so ia ia e te fo ia tai au o ma tua ma nei ale fie o le lei ai malau a o onga le to a mata tu tai au nga ko pe ko i ngai jas nga na ia lu ai se be ngai pa lo pisasi de loto o le teine o le tama ia lo pa so lo to mamro tina au ke pa so es pa so sa o lo to mamro tina ia e mo lo fia ia ke foi fia la so tai au to na ngan no ma tasin so fo ai to ma tu mo la e tai ia au ni ngalo e ngoto lo loto le tama martin ia lo nai ia manuia la wa onga ni a onga manaia ia to fio e avem pandemia sisi ma no
Ia, vea manisi tūlanga mō lunga, ia lai te maura ngana, mea lofa ne li o tātou tano, ia lofa tele manuia o tōlu mnai. So lima minute o na tā leo le tūlai fitu, pata lofa atu ia Rachel Sipa mai Point England, pata i tele lava Rachel Sipa mai ainga, lo maputa mai Glen Innes, Point England, ia lofa tele atu, pata i foi, ia mano lava tamae asiata, ia good morning. ia mai no waso, piangi kula sa e mano loai, lua male apa pe kolu tamae asiata. Pero no me yaku. Yo, e pula al kamala lo mukua, ia le pa maro se taito valu itu la ka nga mo tanga tsoi fu valu itu la ka nga ko mano lo ai valu ipu vai tau mafa ka nga mafa le aso tas wa va le manga ya ga ko ale lua male apa ikula mano lo ai me la nga le ko puai le alu ko mo lunga va venga mo le mai suka ya pa penga le lamba mano longa ya anu le o ka si lo ka le fatu o presa ke le fatu ka le lava ka mau le pamu mai le koko mane le fa ponga mara tu le o ka ngok fa fa mai le mo ka ku ai fa manuru aku ta ba si ata ia ale na ai pule ka mi pe fia e fia kula o ia kasi mara fa ma ngai ia mari pu mai lo ia fa lo loku ia fa lo male breakfast er kaao ia or ko pai ko laisa la lava se me fai kama panengi io kama panengi fai male pa mar skingo a to tino tama ya lo fa de leto mano le tuno mala va zonga ne fia fi pa solo tato por clame tar fitu to minatu muli o tato tala pe va ponga ele so patu natu tala le tau ia batu le for fitu ia o tato Once so for malo tato no tala tato lango le meli apia polinga male YouTube channel fa manoa ia abinatu tato fa se silanga I fi anga mala fanga fa tonga I kane sia mano utala malo o le vau fit ia tato por camera na le anga pa ko lai malanga ngele unga ya tofa ia por sunga su o Samoa o pa ia ko se fulu la manu ki lo lauti e ke o fanga ku ka sa ki ki ale mo ia lo ngo misil volcan ya la pa bena na fa tsi mai ya o pa ya por plena ya sunga mai sa mo la mlanga sa mo no to io ainga ia o le plena mai vai malo o la sa ile studio ia a plena ya lopo ia la sau mai pe o me ponge a fanga kwarsa ke like o moe ia fa manuru aku io la lo fa Samoa wa ule ne yo kasu tialu a wal suia ngila wa le kio a eva mai ina se fudu lima iva kolu a mo radio Samoa bevela Dr. Production Kamara inga salvalasi Kamara inga kai Furiosi Eva ile musica O fia ma Ai le o se fica Ia maua Lava o le fia Pa mai o se umo mai tatso fa manuia Eva ile musica O fia ma Ai le o se fica Ia maua Lava o le fia Pa mai o se umo mai tatso fa manuia Lo mai se kako eva ma kako fifie la musica Mai amalue mo le aso kako eva ma fai o fika O ele o falo le ave o que le fuma o le ai fai No vai nuku ma musica kamo pisto i ke mai Ma ko o le au fai fai ma mako eva le moa sau sau Ua alu le po a koa kau velo o le makau So le fai o fie o kau sau e foi ma le musu Siri ai koe po I uka e whako a ko a whama ni mu Sau Ema ile musica O fia ma Ai le se fica Ia maua Lava o le fia Pa mai o se ipumo mai tatso fa manuia
kauka ke e fili mo mawinga e mo me foi le aka polo ko e le masinga e vai le musica o fianga ai le rusifika ia maua la vole fia pa mai o sei pumo mai tatso fa manuia mai la u manga I kala mali o le kei o langa o poka pepelo e mawai le aka o ponga o ngai ai mo le ngu pika ni ema pai pa u langa fasa mo mai pa ni pingo pe ya le ke maka maka I le piro le fengo ni ma o kanga o mako ngu e ma me mako o luma ko to ni I fio ka fa uma o kala o le ngo ka nge po le ngu fai me le pastoya mai fio o pe po sa wi mo longa kala aha ia u se e le ma le la langa e u mai pule aso o puru au papa la fala ko ye ko maka I ko se puru anga e vai le musica eu fianga ai le rusifika ia maua la vole fia pa mai o sei pumo mai tatso fa manuia e vai le musica eu fianga ai le rusifika ia maua la vole fia pa mai o sei pumo mai tatso fa manuia pa mai o sei pumo mai tatso fa manuia Dr. Road Production. Kamara inga salvarasi. Kamara inga kai. Beauty. Tilangona mama fo ilo ainga to ale aisa o ona fo ile waina mafana le mafutanga o ele tausala fainga tamea uma uanga taila False fale le mo oe Talo fale io se camo to Yeah I say ana le tu I say tasi Pongi sa me uma Pongi sa me uma ile Manatsu utama fana Ilo ilelo to ese lo ananga Ita e ua mau manatsu atu Ele a faina e tauta pela fatu E ono sa I fo I pese a one tangata Fa amanga lo le tuina no one mata Yeah I say ana I say Wapongi sa me uma Pongi sa Wapongisa me uma ile masiasi Ile masiasi
mafafanga e tupu mai pea ia sa uma le fia fatasi le fia vaai ia o e sunga lo useie la urosai e sili le manomi la tifa imoana la utaimane watasi lava sa o sa ili upo sa vai ima tutuila a ua le ai se rosa matala o te tauina talua i lo una tai i la upenina o folina e tu mai pea i o uma o mafafanga e tu mai pea i aso uma le fia fatasi le fia vaai ia o suma lo useie la urosai e sili le manomi la tifa imoana la utaimane watasi lava uta ua upu awe tanusu nei moa molulu le mafutanga nei ave ave fasele mutu e mana tua i Solomona na paui le alofa le fia fatasi ma oe le pele i aso uma o mafafanga e tupu mai pea i aso uma le fia fatasi le fia vaai ia o e suma lo useie la urosai e sili le manomi la tifa imoana la utaimane watasi lava sauia oe o la urosai fai mai e sautala o oia i se isi awani o ita watasi ta umaya o so manatsu betelo famoni mama tua le tata toma se yo leoti o mafafanga e tupu mai pea i aso uma le fia fatasi le fia vaai ia o e suma lo useie la urosai e sili le manomi la tifa imoana la utaimane watasi lava o mafafanga e tupu mai pea i aso uma le fia fatasi le fia vaai ia o e suma lo useie la urosai e sili le manomi la tifa imoana la utaimane watasi lava la tifa imoana la utaimane wasili lava Tolu Amo Radio Samoa. Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu Amo. O te whātalo fwero tātou o tunu o nei fo i aso fau.
O tātou mafuta ma whelo ai, i au si mai al whaafonga tala tau longo mai lo tātou wa tino. O le tautua le fionga le tiupola te ivauta matope nei e upu whai o le malo Samoa. E ala le tofi whai pule o le pā le mene mo le i tū malo a le i pata i tū pā i lalo, e se furu whātau sanga. O se tautua na whaali e le fionga i le pā le mia, i le mōri maua le malo i toi sauninga o le ata mali i, sa le leo na whaatino ma ua o ngai le atina e o le atinuu, a mata mai le paya inga wha le mene lo na ono, na urua i uru whale ai le pā le mene le tofi whai pule o lona i tū malo, ina ua whato a tolus furu iwa tau sanga lona soifua. E whapaya inga le pā le mene na se e iei le tiu le tofi whai pule, ma sa ave ai ma min star le kāpeneta, i le mta ngā ruenga o ngā ruenga te tele le malo i le tau sanga i awhi se lau fitu ono, i le awhi se lau fitu iwa. Na to e whiriwhiria lona i tū malo i le paya inga na so ai, ma ia tau ave ai pēr le tofi min star le kāpeneta, a o pā le mia le tō whātu puola efi, mo le mta ngā ruenga o le ati nae. O isi paya inga e lua muri ane ai, sa avea ma whai pule o le itua ngai, a o avea le fionga wa ai kolone ma tō whilau eti a le sana, ma pā le mia o le malo. O se vaenga o le mori mau o le malo i le sauninga o le tuu malo. O le fionga le tiupola te vauta matoa pe nei e le asonga fua, o le nei vai aso. E tuu malo le ata itai o le malo ma le atunu i paya inga ma whainga malo o mawai. A mata mai le tausanga ia whiw se lau fitu ono, se ia o atu le tausanga ia whiw se lau iwa ono, wa valu se furu iwa tausanga o lona soi fua. O ona to e sauninga na whaatino ai le whaalo alo mau alunga wha le malo, o le ufi ina o lona sa i le tanga vai po le fua o le malo tuto tasi, ma tau ave lona sa, e le vasenga o malu o le malo. O le teimi o avea lea ta mali ima min sta o ngā ruenga te tele, na urua i fausi ai le tasi o ati nae, o le wafu lea i sa titoa. I lana tautua wha le lotu i le kāle sia metotisi,
O ia o se tasi o sui na se ei, i le komiti tu mauala na kalesia, le ana urua i whiriwhiria i ai le konferenisi tele, o le tausanga e awhi iwa salau fitu. Whaalia le moni maua le whailau tusi au au le kalesia me totisi Samoa mātunu e mamao. E lua se furu tausanga o ngalue le fionga le tiu, i le komiti tu mau, o se i tutino tāua e whaia tonu o le kalesia au au. O toe sa uninga le fionga le tiu polate i vauta matope naia, sa awai le fionga i leo mamalu o le tātu malo, o le fionga i le pā le mia ma minsta o le kāpeneta. O le belestene au au le kalesia metotisi, sa tai i le sauninga lotu whaiu. E mai aso le masina le neo whea puali le stona i o le vaya sonei. So oloa ma le so sale urua i aso le masina fōua mati, o le a amatai le tutongi fōua la fonga mō pase se uma, e malanga ese ma Samoa, mai o tātou malai vale le whaavao malo. O le taimi nei, o le tutongi o lea la fonga e ono se fulu lima tā la. O le masina fōu, o le avalu se fulu tā la. O le ai fōu i Malaysia tutongi fōu, mo whaailoa le kompani vaalele o le Samoa Airways mō le si le fia, e tangata malanga i ona vaalele i le vale o Samoa, ma Amerika Samoa. O le se lauta la le tangata malanga mō le pūlenga leo malai vaalele. Mai tā ua lea tupe tutongi, o le Aerodrome Facility Charge. O le si tanga valu se fulu tā la o le la fonga mō pase se malanga e se ma Samoa, whapea lea suinga fōu le se lauta la e tutongi. O le awha i loa uma i pepa o le pase se tutongi po le ticket. O teunga o le tūla fono whātonu tonu, a le pūlenga o malai vaalele o le tausanga le nei lua olu ono, ua mai ona sainia e le fionga i lea o le malo, e pe ona whaailoa e le Samoa Airways, o loo mafua mai ei le si tanga o le la fonga, ma pasese le airport tax Malaysia tutongi fōu e se lauta la. O le vai o sone ia tolu ni ta o sui o nisi o malo i fafo, o loo vava la lata lato whainga paanga ma le malo Samoa, o le a whelo tātou o tinu o lato sui, whapea le masina fōu o mati. O le whai unga le nei vai aso o le a whea ai Samoa, e le sui whailau tusi o le vai fafo le malo tele o Amerika, po le Deputy Secretary of State, le sunga Christopher Landau. O ia o se tasi o sui mawalunga o le pulenga maloa Pelestine Donald Trump, o le a whea Samoa talu na toi tūla i mai lea te tai o le malo o Amerika. O whairo le ofisa o le malo i a pia, le a whea o Samoa i le whai unga o le vai aso o le sui whailau tusi, o le vai fafo o Amerika, ma o se asia singa o le a whairoa i a tuai lea te tai, o lea malo i tai o le malo Samoa. Stasi o talinga malo o tātu o tanu o le nei vai aso, o le fionga le tamai tai minsta o le vai fafo o le malo Australia, o ia lea o Penny Wong, lea tau nuu i lea solua o le nei vai aso. O whata oto ai le porkalame o lea asia singa, le whiro inga ma le pā le mi o le tātu malo, lea o le a whaatino ai nisi o talanoanga i ni mata upu taua, tau i lea tina o le malo Samoa, ai maise o le ngaru lue whaatasi ai o malo e lua. Wa fua e malanga i sawa i le tamai ta i minsta le vai fafo, o lea malo e te tala se tasi o ngā luenga, na fesoa soani i ei au se talia, o le fausia leo le no fuanga mo ngā luenga leo i salafai, lea e ta ua le Tuasivi Maritime Wing Outpost. O le asia fo i a Penny Wong, le tūlanga wa ta oto mai e le ngā luenga o le fausia, o le ofisa fau o le fono au au fai tūla fono i mune nuu, o lo whaatupe foi e lea malo anga le leng. O le asonga fua nei foi vai aso na whea i Samoa, e le Pelestine o le polokalame fesoa swani o le malo i a pani e taua o le Chaiga. Lea o lo au mai ei nisi e iai anga waa matomai, e fesoa swani i ngā ruenga o le ati nae o le tātu patino. O se polokalame le malo i a pani o lo wha safua atu foi, i isi atunu o le Pasifika, e peona sa whea le Pelestine o le Chaiga le malo tonga, a o lei malanga mai i lo tātu patino. O le masina fōua mati, e tali malo ai Samoa i le malanga wha le malo, a le pāle mi o New Zealand, ma ta tala ai ma le maketi fau i Savalalo, o se ngā luenga o lo tere se sautau tupe o New Zealand i lona whātupeina. Wa pasia le pāle mene le na fono talua i nei te unga le tūla fono le pūlenga o te unga tupe whaavao malo Samoa, ma wa taunu se tūlanga le leia te unga, i le solo ia ese o le ingoa Samoa, ma le lisi uli a le Unia malo Europa, o se tasi o whaalaptonga lo au maia na visoa swani dati nae, o le tamau ainga o le tātu utinu.
Ua whailo ai le sifa po le Samoa International Finance Authority i se pepo whaamtalanga whalau i tele. O le ave seo le ngō Samoa o se tūlanga le leilea le tausisia lo tātu o tunu o tūlanga whaavao malo i tūla whono tau tupe. Wa umaile tala le lei mo le ngō tau le lei o Samoa ai a whea lo tātu o tunu e le ampasa o le Unio Malo Europa i le amatanga o le nei vai aso. Le asa whailo ai atuai le te tai o le malo le fionga i le pāle mia. Wa whailo le ofisio o le komisina mawalunga o le malo Peretania i Samoa. Le taliu manuia mai ai le atunu o se tasi o alo tama itai o le tātou o tunu. Wa whai uina ma le manuia lo na tau mo whai le whai longa mawalunga o le master. Mai le vaenga o suenga o le wha mai o le kanesa. I le University o Queen Mary. I le ai o lone tona. O le tama itai o sa wila Melissa Tolova e peo na whai loa le ofisio o le malo i pia. O se tasi na wha manuia ina i siava no sikorasipi na talo sanga iai mai a maua. O se awa onga wa whaalia lea alo tama itai o le tunu usa vea o se lu itau i a teia. Ona o lona langona e le to tele nisi mai Samoa. E awa o ina ai ni awa no whaapea i atunu i whafo le tomai te usai e nisi. E fo i manuia mai. Pe tai o se fia vianga tele i a teia. Ina ua whaai uina ma le manuia lona tau mawhai ma ua whae aina. I le whaai longa le Masters in Cancer and Molecular Pathology and Genomics. E na o sa wila le tamai tai Pasifika mai Samoa, sa wha manuia ina le awa no sikolasipi na talo sanga iai. Ma o lana lu i isi alo le tātu utinu, e mawhaia mea uma pe atu atua iai le loto, ma wha mua le atua. Talai o le nei aso, Talo for Samoa o Mr. Cowboy le nei. Wha fufonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Toi whaponga le maro le atunu, le wina atu muli o tātou tāla e pian whaponga i le so. Tautua mai au tanga mai a tipi au tanga mai a anga leile li e moli loto soi fōr mātou wola le aso ata e au. Toi whaponga se whaponga o tāla mai si o tātou tunu o i Samoa. Lotu mauri pera whamawina i au ki lani lua spulpalo na maulunga malona manul po spulmaleono. Awaoni si vaenga o au kilani sulmatanga o fia fōne line so o le vaenga mo atai alo ngā tono le vaiaso e awaoa pa u naiti munga lua sulono le vera pa moina mo atai au sulono lona malu i le piapia winga po nao tau e alien mai le astofi pa uti munga awaoa lua sulima le vera pa moina le astofi malona malu le piapia spulu maleono vaenga ngā tai pale mo la to ta pena iai pale tono tau le so mai mana ia tau ata ia solulo stofi e o ala sparaile ya le la marta pena me o silfia pelo fa ola mana ia au ni ngalo telefon fia ai ave o ani pepe tu po mai na ta pena iai fa tuanga le water safety ni sila maritime ni sila mtanga venga la ICC fa talo pa si o tato no Samoa tono lo lenga tusa pe tato le mai no tato tua alo fa manu e lo pa untivo lo ma leia le o Samoa ea luas fuluiva le bela whamawina mai si o tātou tunu moron manu le fiafi e luas fulima tua pela o talo si o tātou tunu e pele o tau pinangana mo tātou loto sa mainga iap no pātoa lava o lopa penansul mātango fia la e o mai i le e sivo deo pasi ma aopani o laim kua mangia o mai lunga le lau papa wa mafala le traffic le fiafi fai mania e o umalama i mauta malawa ia ua le pole mane na ua mai anga venga o lava ia saonga le mu i mauta malawa e loa i maainga i le alofa lo tātua tua o se vai mre na wai kanto roto rua tau porta na ke mano tu lo mana i sulu lalo a waoni si vaenga no tu tua oi so ai mre na pay plenty pasalo mai ken country kisport max pel la mo Wellington matango fie le sulu la mua pena po wa rapa palms ta no navia mai sting ta ulanga manisi va nga no tu o se pa e class tete ea mo no tu ai pito la lo sa o le kwa ma ngai al manu
ia ua ngoto atu mana nei aso le asalua lusu fa February lua o luono stoi vainga na isi o tātou tunu i Samoa ia me sifo nisi vaenga o nu tūtua ai ia whapena po i au ki nani o lo tātou nopia i ai manu nopo ai ia wha moe le ni ia manu ia pere tātou po launga ia u tātou a ngai tu si ui o le whai unga po le masina lona lua o le nevo tau sanga lua o luono ia ma tātou sanga bi i ai pere lo tātou atua. Lewa spurono mara bintu te wate ele tu lai fitu tau tua de Radio Samoa su lima iwa tolu a mausi mai lau paponga le tātou proklame o lea langa upu. E o fanga manu i ululu o la au, awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O le waa ua mafa tautai. O le upo e maua i whaangatai a Samoa. O le tele o waa e taualo e tautai e sili atu ma le tasi pe lua pe to tele tautai. E tasi lava le tāua o le tautai se malanga po se whangotanga a oisi. Ia e tā ua o le autawalo, peitai. O nei autawalo, o isi fo'i tautai mata pala pala. O inae maua mai eile upu, a to a tele ni tautai i lunga o se alofanga o na whaapelea, ua mamafa pe mafa tautai le waa. O lono winga a whaale tonu se finangalo le tautai o lo taitaia le malanga. O na tuulalo le iai, o fautuanga mai isi tautai o loo ilunga o le waa. O upo e winga i se mea ua tāpena leima mautu. E mai tawantu o lea tāpena le tātou au kilikiti le tāmilusanga. Ia ale ai foi se mea e popole ai le tāpua inga ia ma le tātou nuu. O le nā ua mafa tautai loutou le tātou au. Lau sunga il presidente ma le kapiteni na e to tele o tou ua masani li tālonga. Ngā lulu e whaatasi i tau te mālolosi ai. Ia a whai foi o se tofinga mo le ngā lue ngā lea tua. Ia o na whapea foi lea. Ia o lea ua mae a lou whaau unga pa tele. Tau tua nā mā oel tofinga ma le ngā lue ngā lea tua. Valu tau sanga nei na e a ongai. E talitonu lu tātou a inga mau mātua. O le waa ua mafa tautai lo tangata. Ia manuia lo tufinga. Ma ia e manatua le meni e tasi. E saa o na whaia se to lua patele. Manuia le o whasonga Samoa le ne yaso.
O so no le ori nei lo loto ia Yesu si pong mani o le kane sia fa potonga ke shalo Samoa ma le fianga vai lima ia tato vi ia i pelo tato vatua lan tau si mai lo toso i pua ma lo tato vola pe lava sa talo lo ia mano le tru nei aso ta po inga le ato le tru ia mai se o tua sensino le ponga long pa ia le tua lava na yalom fanau o le tia me umar whama oni o le tātou tua ia ma tātou whapo i pēr o lona vi inga mono mea ma tau e po i atu i ate ia nei mas o mai lea noa luas po whavi luto o te are tu lai fitu a por fitu a soi full maro le tātou tunu a ngai atu i wha silanga whioanga maranwhanga pa tonga e ka le sia manu Tane tu la malu tātou proklame le vau pili a ngai mai pole o te mani o le tunu e per masani ai Manuia lau whaasoa le fiafi. Apare tu la iwa tātou toi por klamo are to le ola. Toi por klame le afa, io e afa le iwa. Tā pena ina sunga le papengai ngai a le sana pui maona me kapi taulunga e po leo tau tua le ona ne po e fiafi. Toi pata alofa atu le atoro tātou tunu au kilani malu tūtua oi o atu no e mamau. Te lava e maputa mai ai, mai e whapofonga mai lo whatau waa, taito taloto le ona tātou maputa, te pa is teime o le fiafi, tā alofa lava, ma lor folau, ma lor pane, i la singa sa ele nei aso i le alofo le li, o le anga le leile le naha le atua, le vau tātou e maputa i pe lungo pe au mangalo le ea, i le tautua wha awao le Radio Samoa, so lima, Iwa tolu a mo, ma lo lava wha tanu mara le tae to tunu. Pa tala watu ia ta Vincent Leonard, ma le ainga, ma lo wha tai, e a pena po le mai ta ia ta mai sianta, ma lo lava le maputa mai lunga le apia po linga, ia va pe po ia kopo, ala ese ma le ainga, wha tele lava Christina, tanu vasa, ia mai la tau, ala whatu, e tātou ainga i merepone mau stadia, ala whātu Christina, tan vasa, manole maptu mai, ea, alo whātu ia whāpo wina, tanielu, male ainga, lo maputa mai o tara, ea, manuia le a fiafi, manola ma whāputai, pe po ia, Mauriko yese, tu solo, ea, manola ma whāputai, manuia po ne fiafi po puanga, po nise o ngā nurue, ia whaamnia le li ngā nuenga lo pianga iai, Dea Stiva lo maputa mai kempera i Australia, ea whaamtai, Dea Stiva, nia po le fiafi, o le mānei ale tau ia mātou, ia mānei po le mānu o le tai au, nai musika ia, tātou se ale ia soi fuan maro le tātou, tano i o e whapena lama le soi fuanga, e anu wā, ia, Pemei, e anu wā, ia ngā meila ia, pemei, oke mei, o mai tātou maputa, sika o patia i pēr, ngā leo le rei, tātou maputa pa ia le tula e se fulu, i le poana nei tāle walu, o le mau Filipini, manu ia lau pa soa Samoa. Lobat so ia luti tili malainga pa tele lava luti tili malainga mai na po ia tivisa ene maso to a lo fa tanto via so ma le fiafi pa tai ma mai
makwai sa me ya mai lau karangoa. Rui man she waka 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 eh. Hey, she waka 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 eh. Hey, she waka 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 eh. Hey, she waka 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 eh. Rui man she waka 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 eh. Hey, she waka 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 eh. Hey, she waka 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 eh. Hey, she waka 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 eh. She alune, hey Rui man fapali. Le ukoi on my música hakamaki. Vai faila mu mai música o café. Eva mai oi so matini la ori. Se alune, hey Rui man fapali. Le ukoi on my música hakamaki. Vai faila mu mai música o café. Eva mai oi so matini la ori. Tai jole mai luas puluono biru te ona tano le tulai valu no tala tato lina emaili api po linga lunga le YouTube channel moro no vala mai mantua uma pota pena por clan stato pisima naia familia soi por malo tato tunu male nganga pa lolo.
tato I meli o le aso I fua. O le aso le nei le aso losu fa, sa malaya, masina lua, sa lua ono, sa o le nei meli. O ato iai le 5 tausanga o le tina ia fina wale, tolu ono o whangamalo I savai. O le aso le nei ua whaia e iova tātou te oli ma fia iai. Tātou te papo I lea o le vi inga ma le whaapatai. I lo tātou matai ia ua nei tausanga e tele wia whaopopoina I lo o langa. Sa ia tausi ma leo ina ai oe le tina o le mātou te talo ma le whanau ia te oe fōa I nisi aso se tele tātou te maputa I pēa ma ia sanga tului pēa ni tausanga. Se tele ia wā lo wola o whoina mo lo e kālesia, nuu wha pēr tono lo ainga, ai maisele ainga o si o to lua. Lo whaanga pamrianga mai lo number 1 darling husband wola, taupa mata a wha, ene liko a whea tolu ono male whanaunga Israelu. A wola ai su warua. E mga kia. Ai maise ai o lo whaanga, whamrianga, mai atu lua, Mercy, e mawhangasau Henry, toruono, ai afe o whamrianga, mai lo granddaughter o Karina. Happiest birthday, Mam. Murilo was so I fua, Mam. Ai, let's keep going there. Missy lo, pese lo, papa. Yeah, oma. Bel fasa wale ona pa mafonga pa leo pulenga de radio Samoa. Pamlio sa fo mano tato no o tamatina o so matua pa pine se o lava na yalom pa nau o to uman pamlia to waso fo le so yanga lelo tato matahi o le langi. Toi fa popo nisi tau sanga stele so fo mo lai tato mo tua pe. Ia avea pe tātou e whaia lo na whiringaro. Manuia te leo tō asaifua, happy birthday to you. Si pōmania si awo ia suao. Felice Mikaele. E ai lava se me alofa, ai mana tua le alofa. Ratse usa ya Nikola ulu mal pertua mal no falo. Lo angai atu le one tree hill in Liverpool, Darling Harbour, in Sydney, Australia. Lo batu uso, nuia sa blingo le fiafi, me so malo le tru, lo poi sa blinga, ya, tangai mal mamba I lungo le awala. Away na utu anta
Tapi lo tole mai o le ua so fitu minuti o na tāno le tula vanu tā le vanu o le mau fili manuia lau pa soa sa mo nei fo i fiafi au nisi o tātou fa sisilanga i fio anga mana fanga pa tonga e ka le se manu ai patalo fatu luti fili lau pule lea pa tai tene lama tai le amana i o lo patau wa ya la lama senga duenga o te peia mo le vi inga o le atua o lau tapo inga sa moa marita ele o lo nganga ele umar pia pa tai pea fa inga duenga mar pia fio le loto yaso uma a matar pia fia hei ul fia na ia se me pon tia le tato maftanga ia ele ai lama se pai vai asa ma se mau a lau pule lea am leanga luti fili ma le ainga ia amel vi inga le tua pa tai manatu mai le nei tangata pato wa nia po ainga nia po fa so nia fiafi pato pasi silanga mua uni ngalo saulo minga o le tusi o le songa pa sai mane lo minga o le bau filfili e mo wai pa penga o sa mo sifo tutuile manoa o nisi o tala tuu o sa moa o nga upu o le mtapa yoy al matai painga o whare lave e peo pa ipoiponga maliu o le se osinga o ainga silpa inga paolo si whano alo whananginga e ka ne sia ma le tele o le ngana o whano longa Fits futa lalo na taule o iai mo le silfia atili se watunu pele Samoa Fits futa lalo tau o tu si whano penga na leo pizza lavo le radio Samoa e mawai tolu ono pa tolu Hope Avenue i Manukau City Monisi whamtalanga i lelo ta noe lau fonga fia mato ofisa i le oiwa lua no loa slima i patori numera oiwa lua no loa slima i patori numera pētanga i ane shop radiosamoa.co.nz peisa oka e mole leia e o atua i lo mauta ia mananganga whaanoano e lakua ki liwa o le whasesilanga le fianga o sale a mua Francis Lanto yalum tam whanau o le nei nuu o sane au mua o lo alalam papa au so se tafa au kilani ni sila. O le a whaia tātou fontanga i le aso luas fulwalu o Februari i le toatusi numero walu au a Streeti o Tahu. O Tahu Rugby Football Club o Silvia. Le tu la sululua i le auli pa ia le tolu le fiafi. Pa mautu ina ma talanoa ina ai le tusi e pei ona whaafonga iai tātou fontanga ua tona i atu. Tali tonu i le alofa pāso le tua taita i atu ai. Loa tau soi fua mso mātou nei ola i le aso o tā ue lunga. Monisi pāmtalanga pāpso ta i le whailau tusi o rua o pātasi toru tasi pitasi o rua o Fantasi, toru, tasi, fitasi, pāptai sainia, taitai fono, male lau, o alum tam whanau le pio ango sale au moi au kira nei. Maptanga, tama whanau le pio ango a sau, tulo sa moi lau whaponganga, ai le awa mare whanau le whaasiri sila tuai, o le a whaira tātou fontanga, a mata o le nei tau sanga le asto nai nei lua se wale puare lua o luono i le tuatosi tasi lima pia trauti o tara lua le afa le lua i le anga i le ono le fiafi ma le whanano taluai ono le tātou lua i fono a mata e talo atu ai ma le anganga whanano ia wana tano ino porklame i amfofuanga a mata mo le nei tau sanga fou Mala au whāro lotu ai, pa i o ainga, salawhai, ia mare me maru maurunga o tama whanau se o tātou nuu o a sau. O lo o a whiom papa au i le nei pito au te roa. I nei esu mai, tala mai au tātou whenua e ma mafuta whaatas a wale ati na ina o le tātou maptanga. Wha moe le alofa o le atua i a tātou maua i le aso i lona anga le lei. Wha so ta i mai le numera o lo tasi o waru wha lima iwa valu. O le o lo tasi o waru wha lima iwa valu. Monisi wha mtalanga wha tai o le lau a fono. A inga sa ili maleota. Tawia ina ia mātou wha atu lou. Te whai a uma ma te whai valu. A wālau whaafonga anga sa moa tulo lava.
Ai mātou te utu fia le mālu o le mai to e lau. O le vai o le tama e pei o le upu o le ana papa, mautu mata ua o vai wha lele o le tama itai nei malie ma le vai to e lau. Ma wha tonu le malama bili whakatonu le malama bili tonu le ifia maina e bala au wha lolo atu ai i suli ma feoi o le tātou ainga sa ili malerota i a maile, fio anga o a maile. Pa ia lama lea wale a fio tama ainga ma le nofo, su le matua ma usoli, ta ma paa maalo tusa, mta wha ma upu i le au aluma. Wa ele tō wha i ali sao o loo nofo i ale tātou ainga, ina ia whaia tātou whelo inga, a walasa i linga o ni nofo, mo se nofo tau sia a inga i Samoa. O le a whaia tātou whelo inga i laso nei luas manu Februari lo olu ono, iwa ile tai au mo se fia lo tātou a inga le fianga o a maile, o lo le awa i mai le aso, o le a le tau fia le fina ngalo au tasi o lo tātou a inga ma le ngang whaanoalo. Momori anto e le atua lo tau so i fua, so mātou wola, i le aso wa anto paina ma le whaanoalo tele o li sao, o lo tau sia le a inga i Samoa whaatai. A inga sa lua whau le pitonu o tā fito i maangiangi. I le awa tele ma le whaanoalo mātou te whaatu lo atu ai i lau whaafunga anga Samoa. Ai maisi le tāpo inga le au pengaru wenga to tofia le atua tu lo tu lon lama. Ai whaapito au ngā whaia le nei wha silsilanga i alom whanau a inga sa lua whau te tonuu tā pito i maangiangi. O le a whatau no inga tātou mautanga e le aso spul whao mati lua oru ono ona o le mala aupa ia le atua i se tasi o ta mamatua sa whaim wha ta maa o le tātou mautanga ai mala au atu ma le whaanoalo o le a whaia sa tātou tānoanga i na mauta o le tai fono. Numero sufa pe salo place o tara le aso luso limo mati lua oru ono o le aso lulu lea whaapetai o le tai fono mane laulaua fono whaapetai. Ua mai aim tātou wha silsilanga i whianga maralwhanga wha tonga e kāne siam no leia spaiwa asa ma se mau sa mōle atunu pele le alabastam whai au ono le ato toa ia tali tono e tele lo anganga ke siano o te maa ngalo ai ia tali noa antili lau whonga fia na mata ofisa i le oiwa luonu lo sinima iwa tolo i numera nisi o tātou wha silsilanga e auna tongi ia manisi o tātou wha silsilanga o silfia. Mai ta ele o mātou nganga, e maswal pūrenga le Radio Samoa, mole tōre wha maa loma le wha taile a tōre tātou tunu, i le lango mai tātou wha silsilanga i whianga maranwhanga, wha tonga e kāli sia manu wha mria le atua. Iwa minute o na tālo le tūlai malu tātou proklami o le pāo pilpili. Ali, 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 hele ay umangi ka lalumba.
Yeah.
Samoa uanga o e lava I le lalolangi tele o whanga tama Tua whale le papa Tuma whale le moana E uina e mativa Ai tau mawhai lava Se con Maria singa pega fiu semole tpunga faiva tapo ia ya e Maria lewa tolu minuto wote ai le tu live manu tau tu radio Samoa so nema e matolu a mo taimi por camera va pili lewa pat mai ia tulenga vai malo yo pula pepe e mes poi tai mo pula no le mai foi lenga manu ba ia la fili la tolo ia Swinga i fōi nei pō, mātanga o pia i fōi swinga, ono o tō e sea fōi i ale. Sunga ia sua, tofa, i alo mlangatu i Samoa, o nisi o fō whanga pane ainga tō i fōi mai fōi. Ia me se fōi le whainga i alo pō, pei lua, ia mōle pōl klamne nei pō si le pia. Hei manu ia lau whasoa Samoa, mana tua, tala lasi Samoa, pio mai, tala mai a ao, pai lau whasoa, e fio lau malo, mana tua mai mātou. Arue, aruo, arue so mai so, arue so mai so, ya sa fo I sua mai so, ya sa fo I sua. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se whangufangu o anga nuu manga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tantou polo kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau whaasausaunga I le nei pō. Kauia inga o kaia kulukulu o makavao. Ma o whailo ngaa o li seu. Aua ua lupe urukongu le ngeia fiafi. A ua le lupe ko I le vao Samoa. Ua vai foi o lupe ua maua. Ai le vai lupe sa a. Ua kako ua oa foi fale o li seu. Ai le ore ka ape o papa. Ma lo le pale sa mo le ngeia fiafi. O le ua mapu I falenga le ulanga afi o le so. Aua fe au mga luenga kokofi kako ke ngā lulue ai. Ai whaafikai le anga le lei whaasoa o le kua. Ua kako maua mai le ngeia fiafe whaupopo I loko soifua ma se ola o le polo kalame. Po ia foi o Samoa ngi le o ia isa mākou kala o ngā kasi foi le ai longa lau whaafonganga Samoa. E le koe kau au kala inga le whau o malo I upa ia Samoa. Ia maka mai le kai au se sengi mangua. Se ia pa ia le kaua fiofi popongi fale alupo I le ala kaua. O pa ia e ku mau sa e le avea. Samoa, le ngeia fiafi, uma koke I oe makarikongu. O le whaalau o le upenga, o le vainga liunga ka o pa ia. E le aise kau kainga ki koe whaango kainga ua umaunga ka oko a se halao. Yeah. Pa ia o le uwhainga luanga ko kofia le akua. Ia, ma koke la ngonga le nganga whaafikai o ko whaiva alo filima. Le aso ma le aso. O ko ke whanga le lupe le wā kea, ia ma whaile laulangi o lupe lele malie. A wā le wā kapuia o kangaka soifua ma le akua fōfua, I o ko whaiva masangi. Ma lo le ngā lulue I pule la kai kasi ro kako wakungu, ia. Ave per kakalo I le akua e whamanguia Samoa le ngaka o whainga malo, kongo a inga kongo e kalesia,
ia au aro kako iai le ngaka o ngiusilangei ia kue whao le lalolangi. O le ngeia fiafi Samoa, whaiva masangi o le vau filifili o Samoa i lungo o langa Port Kalame, ia fiafi o solua kai kasi ro ka le valu. Ma kouke i oe, mau se ese le akungu, ma kala lasi fo i onga kalaku. A ma kouke langonga, ia o lo kou whaasoa whaakamali, ma le whaakaukanga whaafale upolu, ia a koso le whaalau o le upenga awase ia rakako wi aranga e whaasoa, le ngia fiafi a mose ai o le Port Kalame. O le ma koukala le ngia fiafi, o le kele lau whaasoa, ma lau whaafonganga sa mo, le ngia fiafi ia, nakalo whafo i lau ko whaalo fipo. Le koko o vai kuku lo e mafuka mai i Meliponge ia whakalo fo i le sunga i le ia kaiko lo kai le soa le Port Kalame ia le foi wa malo kia whangua le foi wa kousi sila mai Samoa ia o le whakasi ai ma le fionga le kaulangi ia kofa o ngā lo malanga aku i Samoa ngisi foi fufuanga whale ainga ia ua ku mai foi kau au se kasi foi o kamari o le akungu ia lea ua mako rua aku le nge fiafi ia whakasi ai mal mafuka mai o le kofa ia alofipo malu ia sa le aula mai au skaria ia manguia kele le kako whasoa le nge fiafi malo soifua alofipo ia soifua mungia alof kalai takalo whakfoi le sui mamalu hoi kako Port Kalame o leo maoa ua whakasi maile kako Port Kalame nge fiafi a malo whaftaile karia alo e ole kala ula ko kalainga ya do moenga warka ko Port Kalame ya kal komulo mo vinga de nga paungi ko la ave ya akalo fa ya mo ye moni la ko lewa o ilungo le ka ko Port Kalame ya ele ya mo ya le upo le ya le mo ko pa o silfia wai ro si fa fonga mai volta to no mai mo mai ya ai ko pele ngol kama ko wan ka ko Port Kalame nge fia le se rol ka ko Port Kalame ska ko ga upo ne fia mal fa lolo maro so fo mo langi ma agaro fa fo ko ka langi so ria wa o no kai so marka ko Port Kalame nge fia ai dama ya ma ko fo yo lo fa fonga mai ka langi Samoa ya le ngo Samoa la lo fai asfa de Congo de ingangeki Samoa ya mo salo kang foi mai ya le kaulangi ya o le mo mai sa nor ka ko Port Kalame ne fiafi ya mal fa lo mo ya fa so mai Samoa ne fiafi hello sa leula ya lau fionga ya po lau ko fa foi ku sa mau malu mo vai ya sa ngo ye kla ye fa i lolo sua fa la kungu le voa nga ma fa makaos ia ku akule ako ya oe kai lau kelenga sa leula ya kai foi le sungai le kelenga ya vai man malo ya dia ngia me wa mangoe mo kai me le mo ngia mangoe ngi me ngi ya fa kai dang le ya le wa mo wai le ya mangoe so ngi foi ko seole fiongol kaulangi malila ya ai mo silfia Samoa ya o fakauva ya o mang o vai al mari ko mai mo ye fenga ali ya ai lo fidi mai salimoa salpuai ya o lo ngo akola nga o mang o vai lo fidi lo tolo lo fidi vakivola ko malo mai ainga kai ya o ai venga isi makai isi ngu ya mo lama le lue ta ko ngal lue nge fiafi kai mo le ngo fa kai foi de fionga ya e kaulangi ya kai ko alo ole ilu pupu le va ku le fa po anga Samoa o paul mele kau fangi fungefu ya mau makai ko langa o le wa fikalai Imanga vai le ka umai sima kai pole me o ainga ka mai ngis ka mai ki ngai ka mai ele fainga o ke ka lo le
ko fa ia mangwa vai ka o leva ngalu le ofisa o leo Samoa ia ka ku le ofisa o leo Samoa ka me o male o fa kas pe o ile ka o a mai fa kas ia leo o mai New Zealand ia lo ngofo fo Samoa ngofo fo Samoa le la Samoa le malu ya ku Samoa pe ia fo ia wale fio ainga sanga ufale ai mo le la ko kama ngangi fo no malu ke o lua faka ma maulolo ia falen kai o le mali ko malu fo ia ku Samoa malo mo ngi fia fa kai fo ile manga o kalia o kalkalongo ko fo ia wai ma ia me le o kalkalongo ko lua lango ese fo le poku le kalongo mo ele sunga le wa ia ai pi manga ia kalkalongo ko lua fa ke ai fo le fefe ai ko ia fa kai o leo wa fo la iluma le ngi fia wa fo ile ka ko fa mo pe ngo yai o le ka kumaka upu se I mawai aku le vai aso nga ma kungei I se ngā lupe ma mea sa ka ku iai le vao ngana ma muanga ngana e maua mai whaivo o le kua vao ia kukia o liseu ma ia e ei fo ingisi o ka mai whaasoa mai ma e ei upu ngā au mai uranga ia mongi ia o ngā paumele sa avaku le polkalame ia pe o mea nga mafuai pe o se nga lupe a upu nga maua mai ai ia le nga faso mai ai avaku lunga ka ko polkalame upu nga misi ia male nga sa mo pe fo nga mai ngi so finga ngalo le kungu ile pe ka umi o nga ka faila mako faso ia e fa pe ngale nga ole o polkalame ngi kaimi ele leilo mako avaku o le upu ia ma avaku le mea nga mafuai ia malonga fao nga inga o ngisi foi kaimi wa kuanga ia ku ngisi foi ka ma u mavai aku ma sa iai fo ia nga le avaku o le upu ia ma le nga upu po le inga alwale o su ele me mafuai ma ar ngai kaimi wa I foi le fa ko kanga ia sa le aula ma se langonga fo i o le porkalame ia ele leilo avaku o ngai upu ma fa mala aku ia ma fa ngai me kaunga fa ngai la unga a foi la kai ka kala kule lainga ia nga o mai lo finga ngalo se fa poponga ia ma se si foi I ku e fa ngai ai ka ko nga upu pe fa ma anga le Samoa ia o ngai upu ia o lenga nga o mai ka ko ke fa so le ngi fiafi lupe ma upu ai ma fu I se nga lupe upu leo le lupe ua ko I le vao. Ia po lupe ua ko I le vao. O le lupe ua ku I le lima ku I longa kula. O le lupe ua ku I le lima ua ku I longa kula. Ia ngai masangi o whao ngai whikalainga masaungoanga e peo nga masangi ai. O leisi upu lea ua oa I whaleseu. Ua oa I whaleseu. Ia, o le lupe ua wha ia mai le fui. Lupe ua wha ia mai le fui. Ia, Malaysi upu murimuli. Ua vae se unga. Ia po le va I se unga. Vae se unga, po le va I se unga. Ia ua kako kirukile le upu lea. E pe o saonga leo le upu e pe afa pe o le va I se unga. Ia mankua foi se unga o lupe le fa pe seu fa la so e lupe o le masinga o akoa e va fa pe nga se unga o kai lupe ia masalo ia fa nga o mai le ia upu ia o le va I se unga ia a o langa fa ma mafa ka ko ua vai se unga ua vai se unga ia o ngai upu nga lo fipo upu nga I ka ko se nga lupe ia masalo foi nga ia I upu lau ko wha. Ia, o le fo ia ingai upu e mafua mai whaiva I ka longa leo kirikiki. O leo wa, me vesi au ki langi kele o le kirikiki. Ia mangaku wa kele pe ua la ngumi ele whau. Ai kalangoa ia, le lupe lea, I upu lea lupe ua ko I le vau.
kako whaasolo mai le lupe ua ko le vau. Ia ngā mai foi leo ngi sa oe whao poponga. Ia ku foi le langa ele whale ngai le visa le imoa. O le mau aku e le fionga e lau fili e sau mai ngai sa le imoa. Ia e le whale ngai ngai ke sau ma le oso. Ia e masalo o le e fio mai lau fili ni nge fiafi ma se oso wa foi se whafonga anga Samoa. Kaua lunga ia kako upu ia malo whalon. Alo. Karai. Mana ia le whaitau ma le forsanga sa whai nei le tami o sola le. Whawhiro inga le sa e au mai ia upu ia le ua kako parangoa nge fiafi. Ia e pe ia le upu mua hoi le upu ko le bao. Ia olo wailo le upu le ko le bao se lupe foi le ua seu le upenga. Ai ke iwa o seu lupenga ai ke uko e pau isi. Ia, po ua koe pa ua nga i le vau. Pe peila o le winga le o le winga la ma le whaikau o le upu lea. O se mea ko ile le Samoa. Ia ai ke ia uko ile i roa papo se. Ia whailanga ko whao ngā inga le upu lea i se winga hoile le whapea o so manguia e ke ia uko ile i roa. Ia whaifoi lao ngā se mafukanga hoile le whaifoi whao ngā i se mafukanga hoile wha le uoa kama marikengi. E sa wha moe whakasia. Ia ai ke ua koe whao e se. Ke ua le koe manga o le kengi po le koe manga o le kama. Ia o ngā whapea leo upo le tunu karo whai la urupe sa whaka whao. Ia au le ngei ua ko i le bao. Ia o le amukanga le upu peo ngau whai a ko le lupe ua seu le penga. Ia ai ke ua koe pa uesi. Ua koe pa u i le bao. Peo o lau lea kilo i le vai ngore upu le. O le upu le o le vai seu ngā. Ia o mangko fwoi o le whauwi ngā ngai pia o le upu hoi le peo whelavu kai fwoi ia le kalamoa. Peo le upu hoi le peo le siu hoi le ua vai lupe maua ua le vai lupe saa. Peo le whaungaanga i la kou sa fwoi le upu ua le saa. Ia e ua saa. Saa. Ia pela le upu le o le vai seunga o le vai i seunga. Ia e ua vai seunga. E pe o le wingo le upu le pe le masangi ka ko whaunga ho ia. Vai ma lau kolo. Ia vai seunga ka ko le koe whiringa. Le koe whiroa. O leva le koe whiroa. Pe o le e vai seunga fo ia atamari o le tunu le whaibol seunga rupe. Sea koe se lupe ngā vai kaimio ngā wale kere fo ingi lupe. Ia e hoerele sea arupe kai masinga. I o vai le se unga, ma vai le se unga. Ia e peila a wheiroa i hoerele ia u kako o leva u kako le koe wheiroa. Vai se unga kako le koe wheiroa. Pe o lau lea whamaramulamanga ngai upuia ia e whasoa mai ale tunu. Ia a whaivo i ese pina ngalo tui sa mau. Ia manga ia fo le kako kalkalango i ngai upuia manga ia lo wha ngai ngo upuia e rua o le lupe to i le vau. Ia o la fo isi nesi upu le sa e wha. O le lupe ua ku i le lima. Lupe ua ku i le lima ku i longa kula. Ia ngā. Pe ua ku i le lima, ku i longa kula. Masangi fo inga whao ngā ingisi o whikalainga ma saungoanga. Ia, o le isi upu lea o le o i whareseu. Kasi lea upu o le masangi o whao ngā e kako. Masangi o se mea ua maangaia maa. Ia e masangi ang kako whao ngā fo i lea upu o i whareseu. Ia. E pe o ngai upu ngā, e sau whinga ngalo mangua vai. Whakai, gai mo le whinga ngalo whalia, whale aula. Ia, e pipi lau kao whi lau whingalo le lupe ua kou le vau. E pi o le whangongu ka inga le o
o nganga seu ia mo le lupe Ali. pe kai wa sasi le a kong wa sasi le nguko le ako wala ko pa u ese le lupe le mau ya pe fa pe nga fu la te ngonga o se manguia wa yo lima ko mamuru e ia fa pe nga le ya o le lupe o le o sasi le ako kua o pa ue se male penga o pa ue se male penga ia va pe la maua e talo por kapungi ngole nguko le ako ai pa ue se ai ya o ko le va o le ko le i kongole ole penga ia ape o palasi se male penga ia pi elo ka fido finga le va pe vola le lupe leo le lupe o kule kula kule lima kula mari pe ole kula lo fipo i lo wale a kamai lo mari pe ole singole ole nga loa ole nga loa le la umi fo le le pipi yang ai le penga se lupe ole sida nga fa oe ole nga fa oe le ngol mele ole ako ole mo le penga la e fa be ai ole la umira nga ya le kau oe le nga fa oe ole nga fa oe ole penga ai ole nga fa oe la e yelo ka pungi ole menga a seu lo con lo lupe on kapungi lo le ole nga ala ole la au pu le e fiso ka ye le ako me kapungi ne ka fili mai se un yo le fili mai ne ta wele ne se un ya ole olong kapungi la e ala un kapungi a kapungi ko lo ko palasi le lupe ya le ye le upulen ka ko mo ai al kapungi la le ale long winga ole kasi de me le ma fu mai de fu le ko sku ngai mungiao ole mungiao ole mangole le sai le nguko le ka punyo le ako ole sai ako le ako le nguko le penga sai ai malonga lo ngala afa i pa o se lupe wala nga mafua mai o ngole o ka pungi le alen ko sku ngai mungiao ole mangoa mangoa le la alen ko sku ngai le kan ka seu le yai le si foi upul ngai le lupe o ku le lima le lupe o ku le lima e kal con o li seu a seu e yai mo me la au e fa folinga fo ngale o se la au le e mfaina sa le lupe ku ai lunga le lima le fa be lupe la au le lupe la le mfa un kan okule e se lupe mapu e mai maku kongole lupe ole ku kongole ole falseu ko lupe le ku lunga le lima a le seu la yo ole lupe la le mfa un pu e mai maku kongole ole falseu ia o ke le fa so mai le si mene o i fariseu i lo ka ofi man ko le fariseu ole e ia kan ka seu ava pela o i fariseu i lo ka ofi anga o ua fama solo i le o le me ka urupe i ko le fariseu le la ngonga le fia o seu rupe o i fariseu kele le o i longa fariseu ia o ngai mga kulai kinga mo venga e faso mai ai malo ia e pe o le lupe o fa ia le fui ia e pe o le fui lupe e kele lupe mali o le lupe ala e maua mai le e pe o le lupe nga le wa se mai ale o kene fa ngai nga ka ko o fa ngai nga foi le o se kanga ka kulanga ese mai alo se fangau ya kele me o kako fanga inga yai o ele o fa ia mal fui o kako fangau ya e que alo mo modi kala le ya me va benga ko nga ya e mfaifunga palai nga luenga mawalulunga me va benga
Ia, la kai ka lea, whatua kui ngai e vaenga. Halo. Kai whaso. Le vai se unga. Le manga i kele fingalo lea. O le vao le si se unga, le si se unga. Va i se unga. Va i se unga. Pe onga mai kalenga e lufpo. O umi kele. Sa o le leia, o le pira o le menga o mafuai. Onga wha mamafa le a o le se unga. Wa vai se unga, o kolu, o umale si kemi nga whai, kaunga se uai e le ai, umale si kemi kaunga de le koe whai. Le la pe ua vai se unga, le o kako wha mawhai ngai le opu. E mo le o le vai se unga, le se unga ngai le se unga. Ai pe onga o mamau kere le, ia, le lai, pe onga mari e fwoi whakalenga tale aula. Ia, lau whanau kere whawhikai. Alo whasoa. Alo whasoa. Ke le voi lof po ke le foi ko fa ia mangovaia. E ni fiafi ia embongi ia lof po. O le kako fa feilo ile nga kau kapenga ile. I le nganga o kako por kalambe. Upu e mau mai le vaonga ngana i seunga lupe. E mawhainga e kango e kapenga ai o se mea lau fa feilo ai. O au folasanga o mea uma. A ia whikaui. Ia whikaui marikaimi e kaunga e saungi ai. E kapenga i le vaonga ngana. Ia maranga ngana whakuai upu. O le upu leo le ko i le vao. Ia sa o le lei o lau whainga ia whauinganga i le upu o ko i le vao. Se upu o le se lupe ngala vea i le upenga. Ia ke o le maua ua pa u ese mai le onga o le whaakamala o le di seu. O le upu le lupe ua ku i le lima. Ku i le kula. Ku i le lima, ku i le kula. O le kula o le isi ingoa o le ngā loa. O le isi ingoa o le kula o le ngā loa. O le lima la e pe o le kau maua mai e maua vai i so ulangonga vai ngai ai fo i wa e leo fia makangi finga ngalo le kungu. E kofu ale kangaka ia malonga ia wa leva ka ko kele ko se rupe upu mongi le Samoa. Leva ka ko ia o kau o ngai kalanga ku mai makako kilo i kuskusinga e ka ko wa onga mai ai inga nganga Samoa makau faku mai ai ia mo ngai kaimi. Ia le kau o mai ai kau so ai ka ko kiki ma kau faku ka ko penga wale fa fonga nga Samoa. O le lupe ua ku i le lima ku i le kula. Ia e kau au sa umanga ku i le mele nga kau kusa ma manga ku marko fa ia mango vaia po le sangwanga fa la fionga ia lau fili. O yo kanga ka seu e yese la au fo ilele ku e u fa kasi malela au le ka kau ia ile upenga fo ilele ele ilo mai ele lupe le o se lima le mele ele mai lupe ia ku la fa pe ia o le lima le ku ale o le ku le kula ia apu e mo le ku kongo le o le upenga le o le ngafa o le ngonga o le upenga le ka kau ile o le ngafa o le kau e di seu ia pe o se kau lo vanga le mo le upu le o le lupe ua ku i le lima ku i le kula o le o i fa seu ia o ke la ngonga kai fa pe nga foi so ka ika mangaku vai o i fa seu o la ngonga i o le kanga ka seu o ke le lupe o mo le ngai aso i fa seu ia o le nganga fia ia o le nganga fa afrikai o seu kwa le lupe mamoa ia manko foi a ka ko fa ka kaula ia fa pe o lau ko fa po o lau mako kilo aku i le leo o ngai o walo wa au umai marua ma ia mfenka ko fa nga ia ko ia o ko ingu walo po i fa manguyanga sianga fa nga uma ko ai o ngale fa nga foi lele ka ko ia o ko i mo fa manguyanga o loko ikalanga fa winganga o se upu e fai ngai ile au seu lupe onga o seu wa le mafua mamoa o i fa seu lupe o fa ia mal fui ia sa o le leile kalainga
Ia o le fui lupe fo le wa. Fele lei fa kasi mai. Ia ke wa fa ia pe ke wala vea nga ile upenga ile le vea ia wa ese mal fui fa ia ka ko fa ngala ni ngai kai mile. Ili ngai fo vai kau ka ko ia mal fa nganga upu. Ia e ma fa un ka ko fa nganga ise. Ia kai pe yo so ma ko fo ia ka le sia pe afanga ia ia wa ia ngai kama wo lo ile aunga fa fa au ia o lupe o fa ia ku le fui. O leo wo lo ya onga fa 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 wala ma ko e onga lo inox e no ma ko kolisi fa yo nga ya lo ia fa fa au em fa lang fa nga fa penga ia o lupe o fa ia mai fui ia nga i fa nga ia wo lo e oi ia e pule ale kanga kai il fa so o le va i se nga ia e pe o nga la ka ika foi o ka whaonganga mai fo ia le upu a ka kele i malama maka su e kele le winga sa o le upu. Ia ele se mea ka use vai se unga. O ka koula pe o le vai se unga. Ka ilo pe e se mea o se unga lupe whaonga ai. A pe o le ango liunga o le upu pa whaonga umai ai. O se unga lupe e le kai mea. O fo e le kai mea e kai lupe nga o le o kai mea peki e le lupe. Kai mea se uele le lupe ia nga ia e vai se unga kai masinga kai ia pe ka mo e foi fikalenga ya kusa mau kor ka usanga le ka ko le ko fe lo ia fa ma falo lo le ko ilo ia vai se unga i ka ko upu ia lenga o vakua le malonga fa nga inga ia nga upu ma ia vanga ngape ia ingisi upu la ko falo po o e sau ia pe ko fa so mal kako fa so o le e luanga isi upu mo le man po pe sa ka ko le vai a parwai o le lua o le to anga o le tai ao ko anga kai ao o anga kai ao ma le upu le talia lupe o le tai ao ka lia lupe kai ao ia pe le upu mo o le to anga o le to anga o le tai ao e meile mau o le au makukua hui ka whanongorongo ia so makusikusinga. Mani. O le seu i lalo e siri o ngale leinga i lo le seu i lunga. Ali. Whai mai o le seu i lunga, whai mai o le seu lea e ku i lunga o le la au. O le seu i lalo e ku i lunga o le kia seu. Wai lua koe ngā seu e seu a ia e kamali o le tuno o i seu ngā lupe. O le ku i lunga o le la au. Ma seu le lupe. Ia o le si e ku i lunga o le afoi o le kia seu. Ia e whi meila le kala ma le mau e whapea e maka i ku lava i kanga seu le siri o le lei pe a lo usu le kaya. Ia. Ngala ko mau le o kia seu. Nge kei ua whakumuria. O nela ngā au aku ia le au seu. Ali. Kumul kia seu. Ia ngā o lea o isi au seu o ku i lunga o la au whea e lunga o la au ma seu. Ia o le ngā vai kau wai le ingi whanga mangi mea whapea ngā sai ngā vai kai. Ia o leo koe whaia le ngei seu ngā rupe ngei vai kau o whao ngā ia. Malira. Ia me ko kia whangei o ngapo. O le ko iengi ni upenga o le ko iengi mea whapenga. Ale mana ia o le kako karango i menge o seu ngā rupe. O le kele i o upu o le whao ngana. E mau ai. Ele inga whao ngā fo ele a fo ko kele o tatu atu no i malu o whalu polo ma. Ia e mese fo i o kupulanga lalopawa. O le upula le pe o whea ko anga o le kai au. E lua seu. E seu lunga le la au ma le seu lunga kia seu. E fe meila le mau e pe o ngau whea ko a oku lole au seu whakumulia ia kia seu. Ia ngau lole au isi kamali o seu lunga o la au o le whaponga i le o le afoi o le upu lea. O le whaikau lea. Ia. O se mea hoilele o le whaikau ngei e whaasino i tangata whaianga. Mali. E tuai sauninga po se tau mawhitanga. Ia wa le afuranga. A kuai, ia, o le oilunga kia seu.
ia e o ilungo o la au o se wai e fai ala o nga fa ngai i la u fa ngai ngore upu ia ko ke kala au mai mafio mai o te ato anga le tai mali mangai e pe fa pe ngale pe a yengi felo inga fo ia ngi ngu po ni fon tanga ni no e o ku o makau mali ya on ka ko fa nga no le upu ya ni le moenga ma kun sa mau ya e ke ro kala au mai ya o le o ke ako anga le kai ali lo ya le se kuria ko me ki e me se ro ai pu ki ka ma fa pe fa o le fa nga nga ma u sa e fa nga fo ile o le fa yanga o le au se o le fa yanga e o ke wo uma me uma ia le afu nga e ko ia ku wo kumu lunga kiese ia nga ro le lunga o la au fe e ma ia a fe e lunga la o se sa mo ngi ali o wa la nga e kawanga nga mai kaule le ia vai nga le o le lupe o le si upu le o le tani lupe o tai ia o le upu le fa nga fa pe ia man ko le upu le sa le upu fo le le fa tani ka dia lupa kai au ya ai o pe ya ngai kala ile boenga o le vanga ngana ma le fa ngai ngo upu ya ila tso sa fe upu ya mali e le fo o ma ka ko ngi vai ka e pe la le upu le o le vai se ngare ngai mali ngai kala ya mali o le va i se u ya le foi mai ya e le upu le vai se unga ya o le o me ana vasa foi e kamari o le tunu nga vai ka ia le fo o mai ngi ko ko fo a ka ko kilo e mai tau o ese foi long fa nga mali e pe ho le lupe sa a la sai fo kala o ia o le lupe o sa o le upo o le sa o le lupe mo ia ai long o le fo kunga upo mo ina o le sa ai o sa a inga ia manga ia foi ka o le upo mali ai aka ko mo fa mai kau ma fa mala le ia vai nga ia tengo fio nga mala le malu le tunu o le upula le o le tani o le o longo winga e nau ia se lupe ia mo wala le wa lupe o kai au ali ali o se fa ilonga vo ile o se mangu malo ina ia mo le lupe mo ia wa le inga ia le foi isi se grupe onga la sian ma ka ki ale ali ia awa le ka u le lupe longa rua mai si lupe mali ai ka u le lupe mo lupe mali lupe mo ta lia lupe o taia ia o sia ule fa manga le upule ma le fa nga inga o le upule wai e ka kai le upule ile me fo le fo sa ka ku ka ngol vai su ka vai ali le ka mo ku pu va ali la inga nga fo ya ku ya long kinga sa u ya ele fo ya la manga or ko inga danga la ele ya am se si o la fi mo e ku pu va le lupe o tai ali ia le lupe mo mali ia o le nga ku pu va kinga e ka u me le fa ya ku ia long kinga male ai mali pe un ka ku ka ngol vai su ka vai ya la nga wa la nga la ele am se si mo lupe o kai mali e ka u le lupe mo mali ya pe ole sia ule fa mangole ole upule malonga fa ngai ya la fo pele lo ke lo tato tulu ya fa so mai ya mo so lo fo fin ngalo usa mauba lo no bo ngar ka ko por kalame ya manu ye fo fa so mai lo tato tulu mane fo vai ngale o ko ol vai ngale vai man malo le sa kala yai o ko kele ko yo isi ana la mai fe mai wo umi ta ko kana ngo ya man tu le ola mai tau le tu ai ola fa fongo le ko ola fa peixe so na wori ia nga le ko ku lo wale ngana nga le ko ka wai mai ai le fa mai po le wingo o ma so ia pe nga karai aso ia ka o makanga o ngai po kalame ngai wa ko a ta mama tu fai langi fo lang
ia wanga le kio ali ele sila mai le tunu o la ko foringa au le na vai ta ali nga le CEO ke fongi foi le ile fale le ngi mo pa ali lo ya nga le CEO ke fongi ma bala mai te nga foi ya tu sa mo wa le masanya foi nga bala mai ka ko kala mi ar ngai vai ka sui foi ke le foi o kupulanga la lo ya le foi la ko ke fia mo wa le bai nga le fa mar malang ma ya oi la ma la fa so mai si a fai ku la mun mo ya o ka ko nga ali ma lo va kai ya que hoy le uso ka uso ko mai mai no ya me te foi o lo e papa au ngi sira ka ko ko kala ya e fa kai a ka fia ngo wa e kala i me ngi le so la su mai ku sa mau ka ko ko kala a me o nga fa mo a fai fo yo fa fo mai ta to tu ali ele nga ka ngi sira ali la lo ia le mo ngi sira man ka ya to ka ia kala mai ko fa mal fa ko ka o ngai fo mel pon ya o le fo yo nga o kal sanga kilo kamari pa la nga ngi ta to tu le ma mai o fa so vai pa ma ku sama sorry ai fa ya ku le o so vai lunga ko kala me pa ya ne ma yo e de ai la e sa ka pe yo a fa yo fa fo mai ngai mal pon el ka ko ku ya tengo fie mai ku mai ya lo sa wanta to no ia mal fa lot ia fa so nge fiap e so fingalo ku sa mau ai le fikala ku sa mau le lo fa mai le fionga ile ki a kongo fa fengainga ya ku pe ai ka ko por kalame o le mo mai nga lo fa mangu mai ka ko por kalame e ai le fa so le que vai ko ile o luki fili le fa so mai fa pe o le lupe wa ku ile lima e ku ile la au ile la au ile la a le lupe ku kula e ku ile kum monga e ku ilunga le kum monga o lo la ima mangongi e yonga fu o le la au ia fa so nga le ia fa kai vo le foi va ko le mai mo mai le ko fa ya ka pola ko kele ko mai mo mai ka ko por kalame fa ka lo fa ku ye lo ma fu ka mai mo mai lunga o le penga folinga ka ko por kalame ya ku sa mau so finga ngalo le ni va tai per ka ya o ya ele kere se le honga ye mas ka fi ai le wa kele nga fa mam la mo mai sa le aula ya o mai fo ya fa ka inga fa ngai ngole upu yo me ka wala nga ye lor ke me fa ngai le upu ya mole wa ke le oisi ya o pe a vol mene mo ni va ka ke le oisi kula fale nga ngai lo le me ya alu ya le ya o mange upu le okira u fa ele le fa ko ponga le kalku sao la ke le si ya le si le fiele le ke me fa ngai le upu ya mal fa ngai ngole upu ai va ka ile ke le nga sa le ule le fa mangoi vaenga alo o le lupe ya bala ya o le o yer ka ko vala au o le ya le o kalia ka ko vala ma ngai foi le o maka kala ka ko vala au ka ko faso yang ka ko lasi ku le upo le ale sunga ya ku sa mau ya kalofa ma ole soy fo mo ya vai kimu Faka. Oi. Kalau fala sunga ku sa mau. Ya, mo lo vongo ke fa so mo yai. Ase ku kule ki kila lo leo la au fa mo mole ku sa mau. Ma le soy wo mongwe prokalamne. Mali. Ya mo te voia e la usunga ngai ke ngo fo le ke o ya o wa ko ki ngo de da budi wa ro ngo nga la ko ka samia de lupe de pa la ko kalame o ka ko de ka ko mai me ka ngo fio ka
pua ma uru pua pe ka ko me ai a de lupa de pai ma me ka sami o va pe o cuida pe le longa kongo ko ka me da udi a le o ke ba ko o ti o so le e ngo bo mai o vai o le vanga fa ko ke su mai ka ko por kalame ya lewa o ni mo nga vai ka ko por kalame ya me lo fingalo e ba kai pa be kai mo da bangoa ya oh Sao paro ngồi lấy xe sửa được bộ cả mẹ này cả uai ya le au seu qua le au seu dupe ya aba pela kala sko ingai sionga kadi o pena me ka ke amakai pena me ka ke amakase uai a paile kala sionga kadi ko inga kau ka amaka kui au maunga ya ai fa ko kala ko inga sionga kadi ele ai ka ka se kum maunga awa a maua lupe o lupe o ba ke ai o pinga ngadonga o ko inga nga fa sionga do engo peside akule ile sionga kadi o feme ka ke amakase uai aba mai al kala sionga kadi ya ka amakai au bai maunga aba ku ia de kala ko inga sionga kadi le ai awa maunga a maua ka rupe o au bai maunga ia ka amaka ka seu kum maunga awa maua lupe o va kekea ia o mega arengo ka fiopia ya akungwa isia sia de la o sa ngo mai po kala meninge po o mangaya po de pa ku mangakui ile poro kalame ia amatia ka ko fuyo o forum foi la pe o ngai upu e amakai fo ngai o kako amakala ia po ngai upu fa umbengia kako upu o me kako ke fekalai mala ngai ia fa kai mula mo mangui ke dei po kalame bye ma lo po alo fa kai mola ngoa wo maku ya ngai ko inga maku sa ko foi pe me bakasi pro karame ya o de wo foi pai me o ko ya manga ya pu e vai maka ko kar ngoai ai mangua ke de ya kai lo suga faka inga makua faka ya mo foi la fiafi ya fa penga fo ia o do so ya ai fa so ya paso i puia kai nem no chato laina sa mora tunu pele tolu fitu tasi lima i tolu no mera na utala tu morta tu fa so ya te ona fa matala tu ai foi sa ro tu mari nepo tu no marino mata le vai ta tu mata upu nepo malanga fa no Ei. O whakarila se kako walau. O le a ka oko ia kako vaonga nganga maua mai ka longa kikiki. Nanga leo wako o whakau i mara kako kaimi. Kako kalangoa ili vai aso lea i upu fuinga maua mai kikiki. Ai inga i eile oso malanga lea nga maliu mai ma. Su mema kusa mau. Ia, aise mea masangi o nga whaalongolongo mai ai. Ulewa ngau mai fia o manunga por kalame foilele whaailoa. Ia o lela fikau i marka ko kaimi o lewa ko e se fulu mingu ke kale iwa. Ia o nga koe mau malingis ka walau. Alof po ala kulo ia mango vai e mangu leo mau ale. Avangoa? Ia. Ia, wakai. Ei, ino klinga foi ka i on pokalami. Awa me foi ia. Saan aula. O ket kongu e
a kongu pe nga kalango inga mua se si po kalame pe le ai po le ale e au nga ma si la fia ma pe mo le si la fia ki de la kongu ai mo se la vai i fa nga i vai ka wo ai ka ma ki fu valu ko sanga wo makai eu foi kongo ma kongu o nga waula o ki sa mo ia fenga le fangongo yo lo koi o winga la kale ka fa i winga ingo suafa makai le ngaka ya fenga o ngola wa vakua ngai ngoa ye fa o le fata o le faka o le angai mai fa la kai kulo lava le fio anga o kawa anga ma ia o le suafa ulu ia kulo fo ia ale ma ulu mo la inga ma e pio o ngonga le o maia e le lei o nga o ia ka ko fanga ai mai se a e o al makongu e o al makongu ki nga ngai loe makua e le kala fe ngai o nga fa o nga le upu faka e ka o se mea i kongo ngu e fa pe foi la ya fa la kai e le nga vakule o le ala ui anga o le angai a o le suafa angai o ke kan kongo ia e so se ka ngaka la vai pele ya ke ia me singa ia o me ia ka kaunga o nga wa e ke le fa longo aku o kongo e mo kongo makongu langa ai nga ko si ia ko kongo fenga ia po ma ko fu e o si se singu ai fangi for langa ngi me e le manga e lo fa longo aku fa pe o ia le mong faka ia e o le ia ulu ko ke ve ma ke mo ko li ulu ai ava pe mangingo malama fa ngau au ko fa nganga le upule pe ko wo le ngule awa la ia fo le upu fa ngai wa mo la ko ye su ye le ulu ia e fo le upu fa ngai ma ko a le kele o ma ku o ma ko na kele o ya la ko fa ngau engi ko fa pe wo sa ya ai o me nga ka nga o ka ko fa ngau ele o lo fa ngo ya pe au ye se mea ai fa longo ko fola mai sesi ye wo ye mang faka ele langa o magongu o le aka o le faka o le pai o le pai fa nga ma ko ia pai ka vela o le pai por algo nga faka i fa o por pai ele ka o se faka eu foi lá le mang ko la nga ye foi le mang o i fu le magongu ele foi lá va o ele mang faka ele fa sa ele pise kapu mai ale ke minga ngai ko inga o e pia makamudi e foi ngare loka aka ye se mea ai fa penga pe foi lá o ngue pe ngo va ku yeso fa makai ai le o nga o le eu o ene makongu o la e fa o nga ya ava pela o fakayopu ya ma fakakaiko ya ala e vala au mai le fer menga ye le vai lunga le faka au le ia ele makango fie la fa longo pe afa pe o au le ke ye mele ia pe le winga le va ele upu suyai ngai ele upu fa lo suyai ngai upu suyai avai vo fa fonga mai yang suli fa la kaima ia poleana ko upu la suyai ai le on ka ko ku nguia le ka ko mam la mai ka ki fa ia fo ka ko i sa fa inga ngangu umla ko so fa makai ia ole ia va kulau ke la inga o sunga foi ku sama o ser ka ua foi ole maka upu mai wa o foi kwa mua ele ka ua se ulu pe a fa longo ku o fa kau mo ke ko mai ngai fa kau ia e fa ele le mako swa vai fa ile e se e fa longo in kanga ka foi la fi anga va ko foi la fi anga ulu ma ale mo lo ainga ma nga fa anga ko ema mo le va ulu e se anga e fa longo is kanga ka fi anga ia o ka ulu me le ale anga ke le ole o lo ke lai mo wa vi nge fi ia o le fo ka o kai lo aku me ko ngor ko fi anga e wa lu mo nga ia o a ko fo wa nga la fa pe ale ma o e ai kanga ka ko fi anga la fa nga e ai kanga ka pe mga kumama ai le o le me ka nga ali
A vela fa fonga mai se ka ko I fale la kai. Ia wa ke longa sa o ele mfaianga le o yese upu foi fa lo su yaile. Le upu le angai fale la kai. A bla so finga ngalo upo. Ba ele finngalo tu sa maul vai ngale wai. E forka ko po kala mesa ka ko kala ngoi wai ke le yo so fo le tu. E ma fu mai bo me o ka mafa. Ali. Ya e peila ole e fu so fo nga fo ke no sin fia si umo. Ali. Mo ya ole o fale alili o I foi e foi ai ngal kairo il tau. Ali. Ya ke le ai ya no peila o fakawai. Ele manko mga upo sa foi ngale mai ti o leva. Maliro. Ela ia le sunga ia whakasio ia o serile sa ma o nga whakasi sa ngā lue ngai o ngā mākua ili e whare ro pipi sa le au le sawa i le whaafonga mai ma ke awale whakasi o taro ke lai o mai kaimi nge o lai sa e lai mako wasenga sa whai ngā wholofola i le kasi o alo le tunu ia le whaaloa ka waila de upu le ole manfata ole sau kongo le mepe o sau ngo ku sama o ngo la ia fakaile le fo I kongo le ole basenga ole a fai faroro sa misi fo ila ia ma ko sa ile vaenga le ia fa wila vero ngo bo uma ia fa wila vero le ole sunga ia fakai mele ele langa kaluai o leo ke sa fa e ku I ka ko a leo for marisua e ka mai ia le manufata ia ai ke leo fa pe mai ia fa kai a ke uma man ko semo e ka o ke le lope sa o vai e ka o le mango le lafu ia ole poakele po le poakele mango le lafu le si mango le lafu le la ele ka ua se mango kala le vaenga le ole faka pe ka ole faka vo le faka ku ai beo ole sa ole upu ave faka vo le ku ai mo meo ole pai ole pai ole pai ole mangu ya mako ile ka ua fo ile mea fo le ngwa makai ole mangu ele ngwa fa ngale mangu ole puakele ya po le me kwalo ya ole ale fa ale fa ka umanga ka oi e fai ke ni ka ngo me nga ngo pui nga vo ya ai mashia ko le la fa ya e o fo la ya ko fa fo pe o sa ngo ku sa ali e ko ngo aulo ya la fo fa fo ngo me tele o e kalesia o lai ia ka mani o le tunu lai ko lai le ngai lai kanu lai fat e pela vai ngai e ka voila inga I kongo o e kalesia o makai ku vai ngai ia me sia so alof po e voila al faka pe ava ia lewa ia ka ku vala ia kalof lewa mo lo wa vongo ma ora so fo mo ia ia eu mongoia ri oi faka ia mo lo wa vongo oi kai mo kwa ia ali ia marole mole pokarambe ali la ngo ngawa sa ngo moia ia tiu cho boia I menga I kongo poio ki ma kongo ali nga boinga sa ngo poia ia de pare mi ngo o ku se boi de la ko ba nga fa pas paro ngo de pakarai awang mga te pola te ne I penga e ka o se mangfaka
Nga boy akai ai ati pari mia boy. Ele sunga ya pakara. Pai beja pakatia. Saul fasa mo pakara. Nga sa mo ya baya. Ai omenga. Ya. Nga le wa ikongo o makongo pa e po bikene ya po se po apo ye te ka war sa stu ya po le po akene e po le po bikene ya ya de ta pa nga me ta por ngine kongo o ngu o le fia ya ba te kuro boy nguku ma de afi ma de ponga a Samoa ya ba le pakai de lo pa tene ya nga da ke pa nga ya pa ka vele pa ala ka mo ya nga e ba ko le pa ponga mai po ya angi se de ma ko que pese me o puana ko upu de po ye se pa ponga mai o le ka wa mo ye de paka de do ka ya la o kala nga ba ku yo po kalambe ya mangu ya po kalambe Patai. ya Ia ngau kalakul kakolainga Samoa lau fasoa ma lau leu lima ke aire le iwa ia kako fasoa foi ngale afai kula kai kukusa foi a male i lo makai leo le vai i lo makai leo le vai e foi kai mi e pe kala kausua ai le se uli foi le ile suafa vai ia o fai ai vai ngai le uma ka ule ngoa sua vai mo le malo langa o fa fe ngai o vai o le malo o a ka o me fa pe nga ia langa o le vai e ngo ka ule ai si ngo lo pumong ia a ka ko kilo le kala le menga mafu ai o le whaalau a kasinga mau ele vai mal malo mau e malangi o sa kuala o le ngau o sa o maanga mau o le vai mal malo mau o ngau o sa o la inga sa kuala ia o le mea ngai mau o lunga i kele kilo a kako e e o winga fo e pe a wha winga isi ku o le nganganga o ngai upu ia wa le whakaris kako wala au alofi po kako kalango pela i upu ia o le wha umau peringe fiafi whakaris kako wala au upu e mau mai le ka longa le o kirkiki ia o le kirkiki o le feiva nga le ko inga le o keiko kama o malae kama i o ia e whapenga fo ia masalo nga kau ke si le fia le awas mako fo ingu o la ingu sami e upu e mau mai i le moanga po le vau ngana fo i le upu le o le kirkiki e fuar ka i le kea e fuar ka i le kea e fai fo i le ngau o le polo i le olo a o le ngau fo i le pake i le vele polo a ngau fo i o le i le vele polo o le isi upu o le sumu upu ia le maua mai i le kirkiki kako kilo la pe a walanga lea kele fo ia nga kako whaongaanga fai ia ke lainga fo i masaungoanga pe awa pe fua ka i kea upu e maua mai le ka longo kirkiki i lo ulama ngaku ia i le upu lea e whakakau kongo al kangaka lenga ke whasolo inga le au ka e lo voi wa ese finga ngalo kangaka kangaka lenga ke whasolo inga le au ka e malama umai i ko inga ka ese langa au le malai e kilo kulor kangaka le i ke ala sa mai o e ke le inga sumur ka le ke ala yo le ilo le ar kofi au o langa kamale i o makua le ar kasum
Fea kulo ia saula o le ka sumu la al fakela. Pe ngale kau lo ia I ngale pe kau fikau ia le upu lea. E fua le ka I ke. A ka ko fangala I se fikalainga foi lele se forosanga ma se mea ka ko ke o ia. Ia e fua ka ia va peole. Sunga ku sa mauma. Leo mako alu le mako si. Leo umanga nga faile kongu. Awangi o kako mai ma se mea. Ku uma mea o kako si o ma. Ia, o ula la versu ia ka ke fai ako ia le flenga ia mangwa vai. E fuar ka ele ke. Ka o kilo foi fai mea o. Ka ko kilo ako o fai mea le ainga. Ia, e fa penga o nga fua ia ka ko fai mea e pe o sa u fika nga ka fanga nga upu le fuar ka ele ke. Ale upu le o le sumu. Ia, e ngā o sila fia uma, e longa I kū le lei, e fo longa I kū le lei. Sumu la vape oisole. Mo le mea lofa le lila, ua pauale o le koe ngā akai kele ka sunga le o ia kei kore sumu, o lo le fia va ainga I le polo pe ala vea. I longa I kū le lei nga, a kako uola, vape a foi, e le si onga I kū kako ki kilo iei. Pea masiru kako a inga I whafsa inga paolo. A kako aku o le kako paolo, kako kilo le lako whai mea. Kako mele whapesole. O le sumu ane mea la inga la lenga whai mai. O kau whikau I li no whipo ma mongwa vai. O le sumu ane mea la inga la lenga whai mai a kako. Ia kailo ia I le whaonganga upu o kirikiki. Ia langa o kou e o masangi ka longa, ia wa sumu e kilo ia ele arudalo le polo ai kusa e pe whanga sao ai o fōringa o ngaka le kuman pakea o sao le a. Pe a kongi le polo, wa le upu whaingo fia ngā le kongi le polo le ke ai o ai aruanga I runga le sumu. Ai a kula e nganga le pe o ngai whikarei e le o mwinga. Se o le sumu al mea na. Aku sa maule ka mai ka ko. Ole ala sa ko mo le upunga le sumua. Ole mo binga ole. Ia ole kulele le nga. Ele nga ka ko kilo foi le afa per ka kula fale. Ule sao o kula fale le kalia mai ia ka ko mai le ka ko fai le nga ver ka ko si sole. E o sumua o ele ele inga lai ori ele mau up. Wa pe vonga ia ole sumu longo winga o se me malos. Me malos. Ia se me vonga le os kanga fole fa pai kau. Se winga se si winga vonga os kanga foi le e fa penga o winga la ule fa winga. Esa. Kusa o se ile kuor ka longo ki kusa se ke a foi le ele. O le kia nga le sumu e makua sumu sao mai ai e vange fo I lo kingo wa le sumu nga sumu sao mai ai e fo le sumu e fua mai ai le olo isi nga ia a adura ka nga ka nga sumu mai ala ver ka fa pe aku mo le marka nga le ongo le aule ke kia sole ia la sumu ri nga ke lo ri sumu le lolo le ke vaku ia ia le o ia ka ko vala au no po ia le dei ese o le sumu e polo mo le avonga kalafak Kalofa. Oi se kalofa vocal Malo soy boa. Se vou monguia vocal pa fonga ku no siu fonga pa uma le o le pisi o ko inga oi mea Ronkaua maroni Era uma fionga. Maka kwa foi la por calame, manola mo por calame. Ioi. Era foi ko inga. Que il falou con ellos, ngai ko que va o mai ari. Ile le kio, ya e. Malo se ko, wale banga kawa. Ia, ele va foi nga ka mai. O va foi le nga ku mai sa mo ka no ngai po kala ku va se len ka ku ngai. Ia. Isso. Ia malo. Ole ai. Ba ngai le ba du or ka wo sa mo. O nga ke fa so mai sa mo.
O lo ke mile kungi Samoa. Oso. Ai no, ai sau sumo. O lo ke mile kungi ro fale Samoa. Ia, o vange foi ke le kalai fokanga pe ia o au kai ko mo o le ile lawa ko inga. Aro. O ma fe lo le ki o afia fil ko inga ngofo i Samoa. E pe le ngi sila le. Ia le. Ile ma lu le. Ale ko inga kumula ai lo pa. Ele ise si algo con le pa roka. Ia. Kalo faku, me siringa mangui o ko inga. Mai ro finga galo. Ma diele. Ma diela u kalenga ile mele o kirkik. Mali. Awa o kanga ka ke. E ku aku kanga kale ka. Wala la ko nga ku ma u le pake wa ilo ma el pake ke a. Mali. Mali. Ya pila o le kanga ka ola e ka fe la kwa. Mali. Ya o le ke a fe la kwa ya le kumu o lo po. Mali. O me anga e dua e fe tau i mar kanga ka u fe la kwa. Mali. Ole si vela al mele ke fe kala i el mele le sumu. Ia. Mali. Ma nga ia kele al kumu olo a sumu la o pak. Mali. Awa kuai lor ka yanga pe kuai le liu. Mali. Ale se ela kwa ave kumu olo. Mali. Ole ka loga bari kele le mer kilkik. Mali. Ole ti foi la kanga ka vole u fe la foi. Mali. E fakanga ko ma le leilo inga e la akasi no ma ka fa sumu po aki pe asau. Ye le pia vai la fa ke la ya mo po. Ala mai fai asi au ki kele no kanga u fe la foi. Mo. E mama o kele la nga. Ali. E mo ho u fe la foi ko nga ka ho le la sau e ku sao lugar por o va kele le ka le ya mo wala merga wa lu sao lugar por o ya mo ba wa. Ali. Ai ba ga ya le. Ia. Po kala me po do lu pa so ngai. O ga ru ko. O le klainga ya kusamau, sunga ya kusamau mangwa vai ya malof pole mafuka mai melponge. Ale ma ke ko lua ku ile le kio ma le fionga ya lau fili ia po le klainga fo ya mangwa vai ia fenga. Le la ma ke faso ku isi upu ya mo e pe o se nga lupe ma. Le la wo mai ngai upu ya le va nga mo mai le I kilikiki. Ia, e kai peo le upu nga e fuar ka I kea. E mau ki ngoa kasi le ala nga upu e kele kanga ka la ko ki whao nga inga e paua le o le ka longa pai e. Malina. O le or kilikiki. Mali. Hoi pia ngau whaia. E ke kua ku malau ori ori a kolau ka I o le unga whai kau mai o e kanga kala kea. Mo. O le ale kea le la rua whikau. Ia. E whapenga ho la me mela ngai fua. A le ka hoi la. E ke lo afika lau ka malau po la mela ke o iai po la e la akasia I runga e ka pa sumu ia wa misi roa ia rongo winga o piusu e ono. Malina. No ko inga ka longa whapenga e masangi e da ku. Mo. Wa bailal kau ka konga. E ole magai kau ka kou. Ia kau ka kou le mela ia. Ala lo finga ngalo fokanga le upunga so ai. E fai o ngau o le pake o le polo I le olo. A o ngau foi o le polo, o le pake I le vea le polo. Esa. Esa o le yanga upu le papese. Mali. Ele sa o pake a mole polo ke ka ia le vea. Paul polo la wala o pake a. E sua longa wala le oya ia mua ono. Ka ai papenga po la ka le ka. Ia. O ka po le ka mo mau ki ngoa. Mali. Ia la vea le polo awangi la vea ku wai ia pe la vea po ia sa po ia po la pa wan me ia la vea le esa o le ia fa ngau. Mali. Ngau fa ke le olo ngau po ka le polo. Ia mali. E se upu se o nga ka u mo o kala o ka lo o ia. Ia mali fa solo le le. Mali. Ia ke lo le fa pe mai ia. Ali ua fai si wala o ai ko on masanga bala kam. Mali. E o kasilanga kai musica ka kale le. E ku fa masanga e le kulinga o ai mo kai mo.
O whainganga o kofinga o au o mo me hoi o au ka longa ngu hoi ko si ka ida. E la ma upunga so ange fo kanga au ole ngau ka. Au ole ngau ka ai fala ve mo le polo. Ole e kial rana bua nga ka le ko fia le. Mali la. Makal whatever nga ngo fo mo vai fa ke. Mali. Ai au ngau ka ai paulo me ia. Le ve mo polo. Ka mo ia le ver polo. Mo Mali la. Mo fa so roi wa pe fo dinga ka sa sa wa le ver polo. Pe wa makaronga ka ko o mai ngal ma nga mo ko. Ya, na bela na sila mer ka u fra po. Ela vero na kasi lua. Ali. Ko puro mal para bela ver pa ke. Ali. So se me ui mai ai. Ali. Wa pe ya e. Pe al polo voli la ka eu ko la ver ka a. E ele si fa ya le lupi. Mali. Ka fa ya va ku ma ko wa inga sale e de como. Ali. E kala kanga kare sika ka umi kere masara po le mo vadu pa po le rima vadu no umi plea. Ai a kala kama kusa po le pake lua lua mika le umi a kala kama e ua le si ua le pake le ako. O le anga vale la nga. Ali. E la bea lo lang sa sau mua ma le lua. Ya kupuro malfala. Kupuro malfala wa fiulo la wala ko pe awi e polo e ke vai ko ang yang yar polo o uru mar ko ya e. Andila. Pe o ka longa langa me masangi ya ka longa ya so lai. Ya. Ya. Ka lo para fo. Maro so ifo e ele. Mai lo ko kurangi. Olai manguia fa sky a ho por kalame maka kwa ho no por kalame so uma. Andila. Oi. Ya fa sky lam. Ngai mangai le internet mai ngai sa mo ngai mangingo le lo sa wo mai. Ya ole me anga ole yai ole ai. Ma ngai le ma duor kaungi. Mo. Ole ko kele a fai kai kimu. Ai kimu ro ka ku fa kai u ko ku mu hoi u ka. Ei ele foka. Nga wa ka ngai ku mo ka yu mo ya ole me ngai ma ngai el pa po kim. Andila. Foka. Fe kai ala isi ya ele a mo se me ka ke por e pe aki pu ala nga ala u ma kai a ki mo foi wa. Ali. Mo le la wa. Ele yu mo foka. Ali. Ya ole ke kele le me ona. O u avoka o no kwa ke kele ka mi. Ali. Wa ngawi la au de ua kele. Wi o ngai kele o avocari o le ka ngi sila le avoca e lima ka la i vai kilo le ngi sila avoca. Foi minha busa avoca. Ya ole me ole ya ngi kai mi ka ko mo le ai ma lu le ka mo le ya me uma. Malo. Mangui fo paule me. Ole o ka kari le ku ele umor pa lo ka se saudi se laudi mo se fu. Ya. Vale fa so o le milion a pa se laudi ai. Ya o ka fo pai po e ki si male a kama ye pa ya le ako. Le ka i meu fongo fa vai. E se siamo mo ga ku ma roma la ko. Paso ngore la ko la ko milion o va. Esa le. Malo. Ya al paula ngal mele fakari o se laudi mes fulu le wa pa ku pa pa o mal paro. Ela ve ma ko ia ngi usila sa mo ia ma ko ngi usila penga o ko ngai sa mo. Ela ve o ko pa ko o mai. Alo fa so fa kai. Ole ka ku ya ma ole asa o ko ka ko ngi sa mo ngi so se me. Alo. Apa ko ke malanga mai ke mga alo dale ngo pension. Ya. Kau on ivos fuaso pe korma singa. Alo. O e ko kongo na ku on ai adulole avela kus folau. Maka o ye wo o mre iwa ma singa o nge. Enga mai no le o lau ka na ka o le pension. Ya. O le ka la nga e ngai ten fiki ke aru vai for mai. E kala fua vai ke fua vai so vai. O me ngai pe no fiki. Avoka.
Whawhikai mo lo sao o ngale kumu ar kako lainga. Ya. Kumu a pisir kako lainga. Whawhikai mo lo sao o koing makua. Ma fuka mai Samoa, ma ko alolo. Ma alofa kele aku ia. Whatever kakele ko pero ia le kakalo fa ko pa no ko nga wo nga. Kako felo ai pe mo ko inga ka. Sis kako por kalame alofa kele aku. Ya alofa. Ko kele kako lainga. Po mala ko por kalame. Ya, soy fua fokanga. Ya, soy po. Ya, ko lua kako vala au ia le lunga ko kele ya mo fika kako kai me kako vala au lua le lunga kako lainga ya fakalo fak. Ngang falon. Kalofa. Ori ko por karameri e fai ko kanonga. Ya. Yo mo la mo sko inga mai Samoa. Le wo ka nga lo kuma upu ari. Ya ka ko amaka me ye du mai me yo mangu. Mai du me. Ne seunga. Ya. Ole fe kuku wa imu yau lo kala sa o ya o ku. Ya. Wala ki wo ma ku i fo o kala ku fa imu ka kala le upu. O fa ife yo mo fo mo ma fo fa. O le sa o ngole mo ka ro su ko lo ile wingo le. Ali. Ai ma ga ji. Ya fa pe ko ke ma wo i fo se akko le kusinga le NUS. Na ye le akko le ole akko le seudu. Ia da ko la au seu. Ngai mo uma mai a ia fasingo o vai ngo la au. Ngai mo mai ele nga au. Ngai mo mai ko mal mu yao ko nga me penga. Ngai mo ia ile ko le kupulanga la luwa. Wa ma ko. Al fa alongo ngi me a u do po a ia. E au nga le ia ko. E au nga po kala me pa ko kono me ima fa so me ima fa singo mai. Ya ole mele ku ole mu yao ya ole mele ku ai ole kula ole kula ya ole la au ole sia winga nga isa o ila nga lo la au ni ya ole ole la au ole si winga nga afa ngo fie pe mana malam pe ko ala makenga fo nga le mali ko ma pulele ikene nga fai fo i den ka ole kula ya nga ke ka mo mai foi se fa mo yanga ole kula ole la mali la mali ya ole i me ole o ka ngalo ko ka ole unger ka ngalo ya ka ko me yel mere mu le ngam ko ole kirkiki ya ole sumore ole kongi foi ngale kongi sa ole olu ole ole la vera le kongi nga ku se masau ai kuri ngo fie yere ka ia e masau le kongi nga e kongi sa ole olu ai fai ngo fie yere ka ngi ku wa ngale ku sa ora kikira ko le pa ure poro le se sa o ai o foi le ke me misi yere ka ia ole male pengara olo ye de alaka a ko ko se olo no pengara kasi olo umai lalo o sumu fa ya singa masau ko ngai ko le longa la pela nga isia fa nga au ke o ngai kuri ngo fi o e kuri ngo fi wa nga fa pa ya le pakke ya no fiki so le polo ya isia fa ko ka longa la ngi vai ka ele ya nga ai se ka fu nga si lo le mero le sumu ya nga ka makari fu nga le fa ngo fi o ai fa ngo fi ai mo le sumu ya le simu ka upura le nga fa so me fa fa ka ya fa ka le mo yom ka upura wanga ka upura ka fi ke le fi anga mo la nga ile uru la ko ile mala mai ngai si ka ka ile fa ye ko le fi anga ya ngala onga makala ile ko fa ale fi anga inga fa ingo fi fo inga ka ka ye fa ya ku onga mala ile lo ku manga onga leila ma ko yang aku sih fior faka sara lau sodo ye fu de faka ya ma ko ye yo fu ila ke mi fa ya ma ko por ko nga me fa penga ye si mo ma ko ta te va ya kula ye lo ko va ya lo fa ko isi ko in ya la ngo lo ngale ye fo I fa so ma ya ma ko
I mea o lai ko kongo longa ia fio. Ia o ngara ko inga me whapinga ai luar tonga kai. O kalangoa ma le whaasua. E whaingo fia iunga malama le se sauwha inga. Ia o i fo iunga se sopo se isi. Pai o kanga ka umar sa moe mika ma whaaloana. Ia alanga ka kukai. Ka whai kele a mo le ngoa mo mia programa. Kai ma whaasua. Kai whaasua. Ia. Kako wala muri a kai. Ia. Kalofa. Leo wa ka urungar ka ko fiaf. Kiki a leo mai ia. Kau ia. Kuala kia. Ionga ia. Mapsu. Suori. Rangia. Kasiri nge. Lo kai suo soe. Bangla le pionga. Kukorangi. Kai nge ka fa mo e le au la uri ia so ia. Kasiri nge mapsu. Al makwai sao le le ia. Meo le pungiolo. Meo le pungiolo. Awa le lo pungiolo. Mi vai mau ke mi ka. Eu falo muito de Lio, mas lá se for só. Ina telinga vai malo. Mui leia, vai malo. Ele não mais foi a cau, a minha galinha. A papu que vai a cuma ele malo. Gama era. Olha tu le e me só foi a cau, ia malo aí. Ele mu. Madila. Madila. Foi lá marcala e lá com eu vai como eu vai a pé. Ai o pia lá aí. Maneiro. Mo ko foi igual a ele, foi mo ia, olha lá la ve foi não. Ali. Olha mo ele, é a caua, é mo ia o mango ioide. Mo. E ku i. Mo ia e mo. Olha o faleceu essa mamaria. O faleceu. Olha o pule o ele foi ele o Pia mol do ka ye lupe a mo o ga tero e ela ku nga e so aseu nga so aseu e ka ye pa penga lupe e ko a mi mai lupe ia la o fui la pa pe a ko si se ve ko ka lo le bol le ba nga lupe le pa yusi la ia ka Aí ele faz por canhar lupe, olha ele que é para calcaria. Eu pegar canhar mangula a lupe. Para pegar lá mergale para pegar ele ao. O sao o puia. Ele para pegar se mesa, o canhar lupe para ver o. Ah, para pegar mas logo o para ser. Mas sai mari. Ale vai cawanga lá o seu ma, foi o pero canhar lupe le mau. E ko singa mai lu pela ke le solo lu. Adira. Ole va ke. Ya mo ko i ko ma ko lu perso anga piu ngale ke le kal el mangule. Mo. Ya. Wa ngai ma kai swa futa lu pe kariami. Adi. Ya foi ka va pe o lu pe ka o lu pe ka mai ka nga o lu pe nga lu me ka we o lu pe kariami o lu pe finga. Adi. Ya lupe la le fayer nga lu ho le awale e fo anga fo ngale ki le nga ka o le so anga ya fu la nga lu nga lo fai e fa pe nga le se ki lo i fu ngale ai nga ko mo e nga lu nga le lupe le e la me makara la lupe le la wa i kala ho yo le e malanga lu nga wa fo nga yo ki le fu Taula yo lupe kari hami. Allo. Fige o Juan. Allo. Ya. Allo. O ma ya la ku. Ka ko pa ko le ki ko nga wala o mai. Yo le lo fa mai. Kai mapsu. Ya se va ka ya fion ele. Ya con yo sungale. Ka ko por calame fa kai. Kai foi mo lo usar ni fia fi lo fion mo psu mo ka ko por calame. E pa kai ko mo o ma ko wa mo ya mo me foi ya le ya foi ya pa foi ya familia ku sa mo ni fia fi lo fa so lewa ngo umar ka ko kai me foi por calame so mai ale fa marca ko kai mis ko me fa slanga ale amor moler ko miki or ka ko ngo ol PIC nge yo kilangi ni sila fa ka ko fongo ya pingaki le valu le ka ya o las ko ngai kasi ape loi kular ka ko fongo ka ko felo ai las ko ngai ka ko fongo komiki umor ka ko PIC le nga ngu nge kilangi ni chila lo fa lo
Ngaku Samoa le ngia fiafi le ua kuka I kanga le sao le vau filifili o Samoa. Ua fo'i langa whaasoa I lunga o le porkalame masangi ai. Ma lo le whaasoa whakamali ma le whaakaukanga whawhale upolu. Lo whaako fo'i ka mama kukua whaasoa mai Samoa. Le ko whaai a koronga kaua po whakanga fo'i. Ia maisi lau whaasoa le ngia fiafi. Whangia le akua malolonga le ngia fiafi kala soifua mo le aso kai ao. Whaasopo le akua lo kou malosi. Ka kou whilo ai fo'i lunga le porkalame o le vau filifili o Samoa I le po le aso lua le vai aso asau. Mai le kalainga ya lofi po ma le kofa ya mangwa vaia sunga ya kaiko mo lo fa kauva ma ko ki fa ko fa so fu ku nge fiafi fa so fu Samoa so fu ya so fu lo po ya so fu lo po ya fa tai o po kala ya sa fo I sua mai so ya sa fo I sua O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili, o le ngasu e whainga tā o nā saina, o le ia I vivia e au ngata, o le fue lave lave e le whainga o fie lona tala talaina, o le papa mausali ua uma o na mamanuina, o le nei polo kalame ua whainga ina o le vau filifili, o se wha manatu, o se fangufangu o anga nuu manga I whanua, a wale fuanga la lovawa. A o si olo pito vaa le tanto pol kalame le au faa fuangae, ia mau le to vae, a wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau faa sausaunga I le nei po. O wanganu o te pia ia, alue so mai sa, alue so mai sa, ya sa po I sua mai so. Ya sa po I sua mai so. Taimi tole mai loa sulema biru te ona tāre ore tu lai spuru le oa tā pero mai songa le pāpenga inga ia le sana pui maono kāpi mo le tātou toi por klame are tole ola mai lau pāponga Samoa. Ia au te whātalo whātu ila nei fiafi ili pa ia mana malu tele o le tātou maftanga mane whasausaunga o le tātou watunu a manta mai I tupu matawali o whalupolu watu whinga whaletua matausi ia whātalo whātu fo I lau whinga lea stofia lea tua lea tō vine mo lea tō vine lau keusiano whanau wala wina lea tua mo lona whinangalo pa ia whātalo whātu I tua sina o le tātou tunu o loo tāpua I mai maoto malawa ia pe tainane fo ia whale o tangata mātutua whātalo whātu I le nganga whaaloalo ma lo lava le soifua manuia ia I tātou umalawa o lo whaafonga mai ma futa mai ia tātou
maua se mafutanga fia tātou te vi ia ai le swafo le tātou tua e tusa molona anga lei ai tātou o le tātou te talo ia on tātou manusnat foi lea ile fionga le tua le nei fiafi ta mai lo mātou te pa ausili le langi e sili ese la ua fio iru ngā malalo nei mātou tau nuu mai le mātou po kalame fai ua le nei fo ia fifi ia ai mātou te talo sangaina lo fatasi mai e manuiai e le lava le loa ma le mafau le tangata e wha matala ina ai lo mātou ngofie ua mātou maua le nganga maulalo e wha fo i atu ai lo swafa le viinga ma le wha neitanga ma le wha manu tu mau i lau fio lea le te maela le mamalu ma le sirisiri ese ai wha tasi mai le nei fiafi e manui ai le mātou mafutanga o mātou te talo e ala i ai su keriso amene se upu mai le fionga le tua o te whitawina o le tala i le tamā na alu atu e batulo na te lii o mai i ai e su ina i whamalolo ina ai sa mua whailoa e mo nso e la whafonga la whitawina mai le ma te us full fitu whai upas furu rima ngata mai lufu tasi whapea lea li ie i e lofa mai i lo wata lii ua mai maaliu ua ti ngā lava a wā ua pa uso o ia i le afi ua whapeso o fo i le vai na au mai o ia i au so a ua la tau le ma whaia ona wha malo lo ia te iona tari atu leo Yesu le tūpulanga le wha tua ma le wha pio pio o te iai ia te outau se ia whea o te wha pale ia te outau se ia whea au maia o ia i nei ia ta. O wawatu Yesu ia te ia ona aru ese i leo le i fafo le te moni o le sail tama talu i lea lawa i tuwaso. Ona wane i lea o le au so ia Yesu i wanao i lato u whapeane. Siale mea na mātou le mwhaiai ona tū lia o ia. Petra i atu i leo Yesu i ate i lato, ona olo o tau whaatua tua i titi. A wai moni o te whai atu i ate o tau, a whai e tusa le lo o tau whaatua tua ma le fuole sinaki. E whai atu o tau le nei maunga, aluatu ia oe le la mea, ona aluatu e lea. E le ai fo i se mea tau te le mawhaia. Whamanuia mai le tua i tātou wharongolongo i la nā fionga pa ia. Ai o le mea lo ufia turi loa ma ua mai ele nei tala o se tala ta ua tele mo le ola o le tingata kerisiano. O tātou o Samoa, te lei whetau i Samoa e leo se kerisiano. Ai, o se mea fia i le loto ona o tangata o le tātou o tunu, lātou te taunapa pēa, ma whai loa i sos tangata o i lātou o e tari tono i le atua tolu tasipa ia. Ile, ma le ngā nuenga mana na saunia Yesu Keriso. I loa na soi fua i na ua maliu le sa tau tanu mia to e tu mai le asitolu. Ma mea ua lava pei o na whingalo ailon ta maa ia teia. A ua, a vele maliu Yesu maala tātou te mauai le ola e whaavavau pe a whai tātou te talia ina i le taritonu moni ma le whaatua tua. Ua, whaamtala ina fo ele tusipa ia o i tātou o tangata o le atua. O e o whai maso. Lātou uma o talia le swafo i Yesu Keriso. O tātou taritonu i aima whaatua tua iai. Le ala leo o ta uai tātou o tangata amia donu. E leo no ua tātou whaia se ngā luenga silisili.
ua tātou talia ina le maliu a Iesu ma le talitonu moni. O le mea lofa le atua ia te oe mau. Tātou te maua fua lana whaolatanga. Misaunia ke riso mo tangata anga sala uma ina ua uma ona. Ia whamangalo ina tātou ma sala. Pea tātou talia ma whatua tua iai. Ele nganta laila. A ua wheta lai su. O ilatou uma o e muri unu atu ia te ia. Tari tonu ia te ia. E ma whai ona lātou whaia bābenga. E ma whai ona lātou whamalolo ino mai. E ma whai ona lātou whaia ngā luenga lea e le ma whaia te ngata whale laro langi. Ona whaia. A o e ua talitonu ma whātua tua ia Iesu Keriso. Ua lātou i oe wana o ia o le ala o le upumoni ma le ola. E le aise tasi alu atu i le manuia i le tamaa pe a le ui atu ia Iesu. A wau whape lava o na alofa mai o le atua i le ola. O iau mai eilo na a tali pele to tasi na i le whano se tasi e whatu atua ia te ia. O mea uma ia ua tātou manu maloa iai ina ua tātou talia ina le swafo Iesu Keriso. Ia vea o ia mali ma whaola i o tātou bolanga. Ua watu le nei tala ina ua whai mail tau toi ina lea. Ta maa lea na o mai molo nā tali. Nau a mai alo ua tali mai lau i o so. E la tau te lei ma whaia o na wha malo lo i ai la tau. O le fesili loto e tupu ai. E te tau, e lopo o sila fia i tātou umalava lau Perisian. O mea umalava i e tonu o lau whātua tua ma lau tali tonu i le atua. O le mana e tu ina atu i atu oe ma le pule e te whai ai le whamalo longa i mai o te ngata ma i le whātua tua ma le tali tonu. E le mawhai o na talia i tātou whamanuia i tātou, whamangalo ina ma o batu ia i tātou, le mana o le nganga pa ia. Ai tātou te le ma whaia lava na whaisa mea. I le nei fiafi o manatu ina ia, toi whamanatu ia i tātou. O i lātou umalava, tātou umalava ua e ofo i nātu lau soifua e whai ma au auna. E tau tua ai Iesu Keriso ma le whamaoni. O mea ia ua sauloto ai tātou. Tā whai e moni lo wofo i nātu o oe lava. E whai ma au auna ai Iesu Keriso. Whai meile Ioane mo whai upo sfurulua. O i lātou uma. Whanau ale atua o e o muli atu, o e o talitonu, o e o ofo i nātu le soifua ia Iesu. Mai o i lātou umalawa, o talia o ia Iesu Keriso le ilona maliu, malona soifua, malona toi tu manu malo, o lo nofo le tu tau le ta ma whau tua mo oe. O i lātou umalawa, o lātou talitonu i le suafa. E tu ina tu ia i la tau le whaitalia le saolotonga. E ta uai la tau o atali i mawhawhine o le tua. E le se mei titi le mea. E le se mei titi le veo oe matali i o le tua. Mauso ia Iesu Keriso ma tua whawhine o Iesu Keriso. Ai au na tātou mana tunatu po o whea le mea o pū ai le ola au auna o i tātou le ri. A whai ua vea oe ma tangata o Keriso. E au foi ona. Ia i tātou le talitonunga tātou te talo ai ma so se mai. So se mai. O le lu tau le ne fiafi Samoa. Ina ia whai te leo whamaoni lea. O te vat pēr le upu lea wā o le memonia lea. A whai e leo ia i tātou le mana na fo ina mai e Iesu tātou te ola. Le nganga pa ia.
fai mai le aso Pentecosto fa tali ai so o Yesu se io fio ifo le nang ia wa fio ifo le nang ia u fa tu muina i lato e ao la na tato ngā lue ma le mautinoa o lo fio le nang ia tonu i ato ai i le nei fiafio te fa malosi i le tato maftanga tato le au kirsian e tutusa uma i tato e iei vai vainga iei tato fa le tonu e iei le fa vai iei mea tato te matu iei e te sei nai tato mai le finangalo pa ia o le atua ai le nei fiafi o te lui tau ia te oeina ia a vea oe ma so moni o kariso a vea oe matali i ma fafini fa pefena ina ia e mafuta i le li i te talo mo le whamaoni. Tātou maua le tusia Filipi le fai mai ai tātou Filipi fai mai fai up tau pue wha fai upue e ono aua nei popole o tau i se mea tasi i a whairo atu o tau manao i mea umalau ai le atua i le te talo ma le whaatonga a toa ma le whaafitai. Ia tātou te talo ma le loto a toa. Ia tātou tu inatu i tātou ma le whaatua tua moni. Ia tātou whaatonga ma le ngā wai i a teia. Ma le mautinoa o lo whaafonga le atua i lau te talo. O le mele e le tau e tātou whaamaoni le tātou te talo. Aua e te ulangia le atua. Ia e te talo ma le loto maulalo. E te talo ma lo whaatua tua moni. O lo whaatasi mai ke riso ia te oe tengi uma tātou te talo ai ma le ngā wai. Whai mai a uma na whaatino ina o ia vaenga i lua. O na e whaafetai lea. Nā mea la e whaafetai e le te le i mauti noa pa oa. Talia lau te talo. O le mea le nai a wain tātou whaafetai. Au wā tātou te whaatua tua. Ua talia e le li i le tātou te talo. Pea whai tātou te o atu i a te ia ma le whaamaoni. Aua ne ina na whaatanga whai. Aua na on tātou whaia pēo na se mea tau o te whaatau no. A ia tātou wole atu. Wala au atu. A tātou ofo ina atu ma le whaamaoni. Ia tātou upu, ia tātou wanganga ma, tātou loto atu atoa. Tātou te mawhaia. Ona te talo mo tātou uso, tātou whanau, tātou ainga o lo iai mai o le tini. Ola ului tau. Ina ia a mata ona e te talo mo mai o lo ainga. Aua ne whai ai. Te mana o te talo mo ai. Whamatala i ai le mana o le o Yesu Keriso. Whamatala i ai le alofa o Yesu Keriso. Ona e te talo le. Aua te wha saili ili ne ia iai ni vainga e whatoa e te tonu le. Paule mea i tātou e whail te talo ma le whaatua tua ma le teletonu. Ai tā tia le whaamalo longa. E whaailoa mai e le atua le teimi e te tauai. Ia tātou teletonu. Aua ni whaile upu lena whaile to ina le sau ili tuspa ia. Ma te i sfu fitu pai upu e sfu lima. No o matua i lau iau so ai lātou te le nga whaia o na whaamalo lo watari. Whanau le atua i le nei fiafi. O te teletonu. A tātou whaamasani. Te talo. Pe ti ngau tau au, o le turi lima, o le tui vae, o lalo i le tua, o le ulu, o whelava, o tō tonga i te tonu. O a mea o le ta ua o le cancer, o le kānesa, o a mea ta ua o le toto maua lunga ma le suka. Te talo iai. E le eise mea o ia mea, e tū mai luma o le mana o le sātau o Yesu Keriso. Pe a tātou whaamaoni te talo. Aua nei whaamua mua, le lei fō mai. Alu le fō mai pa whai o le mele a leilo loto.
a ia tātou te tālo, ma le whātua tua i le li. E ma whai, e lo wola whātua tua, ma le wha maoni, i le atua, o na wha malo lo ina oi. E ese mea alofa tangata na mai le atua. O nisi o fo mai, i baina ese o le tino o tangata. Ao, lau mta upu le nei fiafi, o loo ia te oe le mana, le anganga pa ia o le atua, e mawhai ai mea umalapa. Na foina e le atua le lalo langi, le mana o lo na anganga pa ia. Na whaia e le atua le lalo langi, mea umalapa o loo ia i whatasi ma le tangata. Na whaia e le mana o le anganga pa ia o le atua. Tali tonu, whatua tua ma ia, whamaoni, alofa i le atua. E mawhai o le tātou te tālo, mō so se mai o whea ngai mai tātou. Tātou tu atu i le li. Ioe, tu i le li. Tali tonu iai. E mawhai e le atua. Aisea, wa wala awina oe. Wa avea oe, wa ofo i nātu oe. Wa tu i nātu ia oe ole. O au penga ia. E tu e le atua il tangata ua na talia le whaulatanga alo na alo Jesu Kiriso. Olea nganga pa ia e whaamalo lo ai mai. Ole malosi na te tūlia ai te moni mai tangata. Ma mea ese ole soifuanga le nei. Whai mai e sili fai mea tau te whaia. I mea na o whaia. Tātou whaamaoni ai, tātou lote tele ai. Fate itai lesi tolu masina, lesi ono masina, nei tau sanga antua. Te talo mō leo lo ngase, o lo ainga, lau e kālesia, lau whaife au, lau whanau, te talo mō e lato, ma le whatua tua ona whaamalo lo ina lea, o e lato. Tātou te talo, lo mātou tua. E moni ma wha maoni le nganga whetalai o la ua fio le nefia. Mātou telitonu. Ma mātou whatua tuea e ma whai ele manu malo ke wiso. Ona tali mai ma wha malo lo mai. I mai uma mātou te si tia atu i o luma i le whatua tua. A walo fina ngalo lea iai mātou. To mai a mai ia i mātou le loto e alofa ai i ato ai. A mai ia i mātou le nganga mātou te tonu ai ma ino i le whawaiwai ma le whapalapala ma le whatua tua moni i ato ai. A ia mātou lote tele, a mātou whinau ma le whamaoni e ma whai mea umalava i le swafo i Jesu Kiriso. Whafonga mai tasi mai, wheta lailo wa nganga i o mātou tangata, kerisiana uma, ma ia maua i la tau le nganga maulalo, la tau te whapea ne ai, e whamaoni le atua, e silisili ese le atua, o ia te ia le mana, ma le malosi, e whatau nuu ai mea whaingata uma, e pei ona whina ngalo i ai o ia. Whamanuhia mai lau whanau, Fadasi mai lo mātou wola tau mawhai. Ina ia o mātou manu malo. I le whaavai, ma le whaapalapala. Aia mātou lote tele ia ke viso i Jesu lo mātou li. O mātou te talo i nei mea umalawa le tamai. Ina ia vi ia ma whaamanuina le swafo i Jesu ke viso lo mātou li i ma le whao. Amene ma amene. Le swafo i Jesu ke viso, whaaftai le mafuta mai, tātou whailoai, i le nā fo i vai aso pa a teitai atu lo soi fua mreola, tātou toi whailoai, i lunga o le nei ala leo. Al dei teimi, i e wha, tō wha soi fua lo tātou no. Soi fua ia. Tattoo.
Sipo maniera kalesia pabo tonga ke sana Samoa mai New Orleans asia vi ingalo tato tua tu le mana pamaya tu ari tato Paul Klame matango fi areto le ola le upo le ola sulu yo tato vai mam lama yo tato wala vi ienere mori pa maroma pa tai lo suma pa tunaina sana tu mona pa tunaina le Klame yana mana upo yana Tapi tu lah mai 2 minuto entah oleh tu lah 10. Kalau batu ile piang al jakono atau nio tu ipe amar pertua manuia tele luangan wenga e kalesia católico le fioanga o a maile ane pata manuia luangan wenga o e bala winai o lua sina leo son tu atina ya no salia lo tele atu tu ile toa vai unga e mano lava se luka afoa pena po ia chef tau ile ili e alenga tele o Maposua, ta Vinci Leonard, ya lo potelatu, pepo ya luti fili, pa tele lava, luti fili, mo pamdianga, lo fatu mdia, mano longa po, tama e asianta, ya leli, na e via mai, via po mano longa le nei po, pa taima tamai Christina tanbasa, ya mai lato malama le misi se sua pa lo pa te leo teito mo to pa tai lo to ma puta mai ya mai se lo to talina lo pa ta va to mo to malawa to no lo sa per pengar venga balu tu sai le so ta to monuia pa pe tai pa tai te le lava le ma puta mai le malo ta to no au kilan manu tu to oi o atu no o mamau lo fa te leo teito mo to malama malo tu sai le li so tato manuia malo longa le nei po pangani ai le yes pai pai asa ma se mau ai pa mo lo ngange siano e mangalo e la to ona ai manuia malo longa le nei po lo fa te la tu asin sina i ai le lo fo le li me so la to tato tu no le pangani venga to fio lava se o pito titi famlia le li la to le ato to le manosi so se mo tanga singasi mo to malawa manatua pe o tō talo awa sila fia le ri. Te tangi atu, te au ngangi atu i outinga loan sila fia le ri. Fō mai o lana pa mano longa, pa i atu, pa i ane, pa i fō mōre ma losi. Tātou te au ngāmo i amalon whin ngalo. Nise o aingo whianga imwha no noanga o nise pele ma tanga o mōt sian malangan maliu pa maise le nganga o le li. Ai amanuia lava mano longa o le neipo. Taito taloto le au auna soifua ma ia manuia.